Usi mai a lau faafofoga, tala fou mai Samoa i aso taitasi, ua aumaia mo oe ona o le lagolago mai a le Talofa Voucher. Ou te faatalofa i lo tatou atunuu, ia usi mai a lau faafofoga, tala taulogologo mai Samoa. O le lē tausisia o aiaiga o le maliega na fausia ai e le konekarate a le Susuga iā John Junior Hunt, le hall o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa i Fasitootai, ua ave ai e le aulotu i le Faamasinoga le finauga e ala lea i se sū e $1,017,000 faasaga i le ana le konekarate faufale. Na manumalo le ofu a le konekarate a John Hunt i le tauofoga ma ia amata fausia ai le maota o le aulotu ia Tesema o le tausaga e 2020 i le tau e $950,000. Na totogi muamua i ai le $930,000 e faatino ai loa le galuega. Peitai na alualu tu ua le gaioi le fausiaina o le hall. Ina ua tulituli e le aulotu le ana le konekarate e fia faaauau le galuega, peitai na siliga ma tapena ai loa le latou tagi e ave i le faamasinoga, ma toe saili tupe ai le aulotu, ma saili le isi konekarate na latou fausia ma maea ai le galuega. O le aso Gafua o le vaiaso nei na toe valaau ai lenei mataupu i le Faamasinoga Maualuga, ma ua faamautu ai le faaui i tua o le loia na tauaveina le finauga a le ana le konekarate, ma ua toe saili ai se isi loia. O le faalua lea ona faaui i tua o loia mo le o lo o tuuaia. I le itu a le Ekalesia, ua latou lē talia le augani a le ana le konekarate e na te totogi atu se tino i tupe e $300,000. O lo o finau le aulotu a Fasitootai e 600,000 na latou malilie i ai ma le ana le konekarate e totogi atu, e avea ai o se taui o le taimi atoa na tu ai le galuega ua le toe faia. Afai e le faamalieina le itutagi i le latou tuugatala ua malilie i ai ma le konekarate, e manino le faaauau o le sue lenei a le Ekalesia e iloilo ma suesue e le Faamasinoga ma aumai ai se faaiuga. E lua ni sauniga faapitoa o lo o tapena e le Faatuatuaga Pahaʻi i Samoa ma Amerika Samoa. E faia lea i le malumalu tapuaʻi o le Faatuatuaga i Tiapapata, i le taimi o le Fono a Malo o le Taupulega i lo tatou atunuu i le masina lenei o Oketopa ua amatalia. Ua taua ia sauniga o Interfaith Services, ma ua valaaulia ai taitai ma faauluuluga o Malo e 56 ma latou usugafono, ma ua faaalia ai e le Faatuatuaga Pahaʻi i se pepa o faamatalaga faalauiloa o ni sauniga o le a sami ai le atoaga o le 40 tausaga talu ona faaulufale ma tatala le malumalu tapuaʻi i Tiapapata, lea na tatala ia Setema o le tausaga e 1984, faapea le atoaga o le 70 tausaga talu ona taunuu i laueleele o Samoa le Faatuatuaga Pahaʻi lea na aumai i le talaiga a se tamaitai Peresia o se Pioneer. E taunuu i Samoa le Faatuatuaga i le tausaga e 1954, o lo o faagasolo taualumaga o le Fono Faavae, na tapenaina le avea ai o Samoa ma Malo Tutoatasi. O le ono o tausaga talu ona tutoatasi lo tatou atunuu mai pulega faakolone, na faamautu ai le avea o le Afioga i le Tapaau Faasisina, le Susuga Malietoa Tanumafili le Lua, ma sui auai po o se tagata talitonu o le Faatuatuaga Bahaʻi i Samoa. Ua faatulaga mai o le Aso Sa 20 o Oketopa le tasi o sauniga faapitoa, ma le sauniga mulimuli i le Aso Sa 27 o Oketopa. E le gata o ni sauniga o lo o valaau faaaloalo ai i taitai o Malo o le Taupulega ma a latou usugafono, ae o lo o avanoa foi ia sauniga mo le lautele o le tatou atunuu e fia auai. O le Aso Gafua o le vaiaso nei, le aso 30 o Setema, na toe foi ai le tautua a le vaega o le falemai ma oloa po o nifo i le maota gasegase i Motootua i le tatala lea i le atunuu mo le 24 itula. Se tasi lea o auaunaga tau soifua maloloina e manaomia tele e tagata i le taimi e aafia ai oloa po o nifo i ni faaletonu, aemaise i ni faalavelave faafuasei. O se auaunaga foi e manaomia tele i taimi o le po. Ua faailoa ai e le Matagaluega o le Soifua Maloloina i lana auala o fesootaiga televavave, o itula faigaluega mai le 4 i le afiafi e oo i le 12 i le po, faapea le 12 i le po e oo i le 8 o le aso e sosoo ai, ua na o gasegase ua i se tulaga faigata le tiga o oloa, faapea i latou e aafia i ni faalavelave tutupu e vaaia ma togafitia. O le nofoaga sa i ai le numera 8 po o le Acute 8 i le falemai tuai sa i ai, ua avea nei ma nofoaga autu o togafitiga oloa po o nifo i le maota gasegase o Tupua Tamasese Meaole i Motootua. O tau fou o oloa tau suauu i Samoa e aofia ai le kiso, penisini ma le kalasini mo lenei masina fou o Oketopa, ua faatoa alu ifo ai i lalo mai le $3 i le lita le tau o le penisini. O lea ua pau nei i le $2.98 faatusa i le $3.17 i le lita sa i ai ia Setema. Ua molimauina foi le pau maualalo o le tau o le kalasini mo Oketopa i le $2.68 i le lita, ae o le suauu kiso ua faaitiitia foi i le $3.08 i le lita faatusa i le tau sa i ai i le masina na tea nei e $3.27 i le lita. O tau uma nei ua faaalia e le Minisita o Tupe o lo o faatulaga mai i le tau o nei oloa mo le masina o Aokuso i le atunuu o Singapoa. Ua faailoa e le Minisita o Tupe, le Afioga Lautimuia Afoa Uelese Vaai, i le pepa faalauiloa o tau foua suauu ma penisini, ua i ai popolega i le tau o nei oloa ona o taua i Sasae tutotonu, ua avea ma auala e siitia ai, ma ua le mafai ai foi ona faatumauina le tau o le paelo suauu mai le $6 i le $7 Amerika na pau ai i le masina o Aokuso. O le suiga o le tau mo nei oloa e afua mai i le maualalo o le tamaoaiga o le lalolagi, aemaise le agai i lalo o le tamaoaiga ma le manaomia e le atunuu o Saina o suauu. O le aso 18 o le masina fou lenei, ua faamoemoe e to lauapi faatasi ai le tatou au lakapi liki a le atunuu le Toa Samoa, ma tapena ai mo ana taaloga i Peretania i le aso 27 o Oketopa faapea le aso 2 o le masina fou o Novema. O le taimi nei e le i faalauiloaina le au ua filifilia. Ua faailoa lea tapenaga e le Pelesitene o le Asosi o le Lakapi Liki a le atunuu, a o lata ai na maea le taamilosaga o le Lakapi Liki a Ausetalia, le NRL, lea o lo o taaalo ai nisi o alo ma fanau a le atunuu, i latou o lo o i ai le talitonuga o le a filifilia le tatou Toa Samoa mo ia taaloga i Europa. Ae o le tala fiafia lena, ia, o la lava e faatumauina nisi o alo ma fanau e tusa o fesootaiga ma faiaoga, aua o le pikiga o le au, ia, faamalulu atu le galuega a lau Tusitala, ia o le galuega lava lena e fitoitonu i le susuga i le faiaoga ma le, ma le pulega o le, o le au. Ia, a o fetu Samoa la, o tamaitai, e taaalo i Fiti i le aso 19, 19 o Oketopa, lea la e taaalo ai ma Toga. O le faamoemoe o le Pacific Championship lea e taaalo ai tamaitai, lea foi e faaaoga as a World Cup qualifier, aua e le i qualify ia tamaitai i le World Cup, a o le World Cup e fai faatasi ia alii ma tamaitai i le 2026 lea e host ai Australia ma PNG. Ia, a manuia la le tatou taaloga tamaitai i Fiti i le taaloga lea ma Toga i le aso 19, ona break loa lea o latou i le isi vaiaso e tasi. Ia, a o le vaiaso la lena i lona aso 26 e taaalo ai le tatou Toa Samoa Residents. Tamaiti la ia lea o le a piki mai i le Islands of Origin, e taaalo ai la i Fiti. E taaalo la ma le Residents foi a Fiti. Curtain raiser la i le taaloga a Fiti ma Cook Island i tamaitai, ia ma le taaloga a Fiti ma Cook Island i alii i le vaega lea o le, o le bowl le Pacific Championships. A maea la le vaiaso lona lua lena, faapea la e manuia le tatou taaloga muamua o le fetu i le aso 19. I lona uiga la, tatou te taaalo la i Niu Sila, ia ma se au e manumalo mai o Fiti ma Cook Island i teine. Ia, a tatou manumalo loa i ina, ia ua guarantee loa le spot o le Fetu Samoa mo le World Cup 2026. E le gata i lena, ia a ua advance loa tatou i le promotion ma le relegation round e fai i Australia i le aso 10 o Novema. Tatou te taaalo ai ma le au e pito i lalo, tulou, e lona tolu mai le, i le cup lea e taaalo ai ia Australia, Niu Sila ma PNG. Faamoemoe la lena pe a faapea e manuia ia taaloga muamua e lua. Pei o le tau faapuupuu atu lea o le, o le faataotoga o le kalena o lo o i ai ia le tatou fetu Samoa ma le, ma le Toa Samoa faatasi foi ma le Resident. Ua faaalia foi e le Pelesitene o le Asosi Lakapi Liki a le atunuu, le Susuga ia Fiu Faaolatane Ponifasio Vasa, o lipoti ua salalau ua taua ai le ono suia o aso e faia ai taaloga a le Toa Samoa i lana malaga i Peretania e mafua ona o le faaipoipoga a se tasi o tama o le au o le tatou atunuu e lē faamaonia. O tala ia o lenei aso, soifua. E silia ma le 100 faleoloa i Samoa e mafai ona faaaoga ai le Talofa Voucher mo faatauga a lou aiga. E le atoa lava se 5 minute e lafo atu ai mai Niu Sila, Ausetalia, Amerika ma isi atunuu, ae taunuu i telefoni ma oloa e faaaoga le Talofa Voucher e fai ai le faatau. E mafai foi ona totogi atu ai le cash power faapea le pili o le vai i so o se taimi. Agai loa i le www.pacific40.com e lafo ai se Talofa Voucher mo lou aiga i Samoa. Mo nisi faamatalaga, valaau mai le 021 o 833 2223 po o le info@pacific40.com. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Ioe, taimi luga lawati lawa 10 minutu pe tea le itula e 7 nā o faafofoga tino malu le tātou atunuu i se foi faaopoopoga ia i tala e vaifanua i le gana a Samoa ia mai Samoa o saunia ma tapenina e le afioga ia Galumalemana Tipi Autagavaia. Momoli atu ai le agaga faafetai, faafetai tele lava ia i le afioga ia Galumalemana aua foi ia, o tatou ripoti, tala fou, tala vaifanua, ia, ma tulaga eseese o atu ai le tatou atunuu i nā i Samoa. Toe faatalofa atu le vaega o le Radio Samoa, le paia ma le malu o le tatou atunuu, ia, o loo faapena ona mafuta mai pea i le tatou alalea o le Siufofoga Samoa, Radio Samoa 1593 a mo talitonu malie le faafofogaaga. Ia, lea ma e le gata i lea la mai mua foi a le malu o le tatou atunuu aua foi le tautua, ioe, a le afioga ia Savea le tatou polokalame, tatou polokalame le Gagaifo Faiva mai le, le afiafi nei le la le tā le 4 se aulia le tā le 7, ia, o le afiafi nei lo tatou mai nei le tatou polokalame o le afiafi po le evening show a lo ala leo Radio Samoa 1593 a mo auauna pai o le Atua e le gata i lea o tinā ma tamā matua, ia, o malosi o le nuu aoga faapae o alo ma whanau malo le soifua ma le lagi ma, malo le faatoatoa, ia, ma le galulue i lenei foi aso lua le aso muamua o Oketopa lea ua tatou mai nei i le amataga, ia, po o le aso muamua foi a lenei masina o Oketopa 2024. Ia, e pei ona masani ai le tatou polokalame le afiafi, ia, i aso lua o vaiaso taitasi i le gasologa nei o le tatou polokalame. Ia, se taimi i luma, ia, ona matala le tatou laina aua foi o le e, faamanuiaga ma faamanatuina foi, ia, o aso soifua ma aso fanau, ia, o aiga o mai masani. Le gata i lea, ia, a maea tatou polokalame, po le vaega lena o le tatou polokalame, ia, o faamanuiaga o aso soifua ma aso fanau, o le a tatou see atu, ia, i tatou faasaloga, a faasalalauga, ia, ma faaaliga lea ua taunuu mai nei i le ofisa a le Radio Samoa. Ae mafuta mai pelo ala leo Radio Samoa 1593 a mo, talitonu lea ua sauni mai le afioga ia Tuipea Antonio Asiava, ia aua foi o le vaega le tatou polokalame o ala ngā upu ma muagagana. E ofaga manu i uluulu o laau, auā e fafaga i fuga o laau, a o le tagata e fafaga i upu ma tala. O le mafileo o alagaupu ma muagagana a Samoa ma ona faapogai e afua i lona siosiomiaga. O lona lea sao i le faatufugaga o le iloa faaleaso mai le tautua seia oo ina pule. O alagaupu ma muagagana ua latou mamanuina le tofa manino a Samoa, manatua foi e taofi taumuli le atunuu. O aiga Samoa anamua. E faapea le mau o se aiga Samoa e aofia ai i latou nei, o le matai ma lona faletua ma le la fanau, e aofia ai foi ma le auaiga. O le auaiga la o le matai, e aofia ai ituaiga a tagata nei. Muamua, suli tupolata. O suli tupolata o i latou nei o tagata moni o le aiga, e taua foi o suli tautoto po o tama o le eleele. Lua, e i ai tagata e taua o suli saota. O i latou nei e taua o tama fai. O tagata foi ia na vae tama i ai e matua po o matai o le aiga. O lona uiga, o ni tagata ese, ae na vae tama i ai tagata moni o le aiga e fai ma latou fanau. O lona tolu o suli tupolo. O tagata nei na ala ona oo atu i le aiga ona o le faigā vā po o nofogā tane. E taua latou nei o maupaolo o le aiga. Ma le lona fā o suli tupea. O tagata la nei o lo o nonofo i le aiga ona na agalelei i ai le matai po o matua moni o le aiga, ae le o ni tagata moni o se aiga. E aofia i tagata nei le isi lafoga o suli faauo. E masani i aso anamua, sa ausage nisi o aiga, ona avatu ai lea o tagata ia e faaainā ai le aiga. Ia, pe ona ua tagi atu foi i le fia maua o se fasi fanua po o se eleele e nonofo ai ona ua le toe fia o i o latou aiga moni ona e mamao i tua. Manatua, o tagata uma nei e lavevea uma i le auaiga o le matai ma tautua ai. Pau lona, o nisi o suli tupea, ua ola ae fanau ma ua latou le iloa le va ma suli tupolata. ma fia faoa ai loa meatotino o le aiga o lo o nonofo ai. Ia, e lelei foi pe a e mataala i lena itu ina ne i malama ane le taeao ua moe le kamela i totonu o le faleie, ae moe oe ana le faleie i fafo i le malulu. O aiga Samoa mai anamua. Manuia lau faasouga lenei aso. 1593 AM Radio Samoa. Se tali ia te ia ua o ioe Fia faatasi pea ma oe I lo'u nei agaga Fia maua pea se mafutaga Ana leai lou alofa Se manu ou te le ola I lo'u nei agaga Fia maua pea se mafutaga Ana leai lou alofa Se manu ou te le ola. Baby, I love you to the day I die. You know I'll always be by your side, girl. You know it's true. Oh, you know I do love you. Baby, I love you to the day I die. You know I'll always be by your side, girl. You know it's true. Oh, you know I do love you. O le nofo afi o le talalelei ai nei. O le nofo afi o le talalelei ai nei. O le nofo afi o le talalelei ai nei. Fai outou ma faifaiva i tagata, faifaiva i tagata, faifaiva i tagata. Ou te fai outou ma faifaiva i tagata pe afai tou te mulimuli ia te au. Pe afai tou te mulimuli ia te au. Pe afai tou te mulimuli ia te au. Ou te fai outou ma faifaiva i tagata pe afai tou te mulimuli ia te au. Faitau le Tusi Paia ma tatalo ia Soma, tatalo ia Soma, tatalo ia Soma. Faitau le Tusi Paia ma tatalo ia Soma, ona e tupu tupu ai le, ona e tupu tupu ai le, ona e tupu tupu ai le. Faitau le Tusi Paia ma tatalo ia Soma, ona e tupu tupu ai le. Alaga le siufofoga o le leo leo mamoe i fafo le pogisa po o fea o i ai. Valaau i mamoe ua le iloa ua mamao mai le leo leo mamoe. Au mai i totonu, au mai i totonu, au mai i totonu mai le agasala. Au mai i totonu, au mai i totonu, au mai i totonu ia Iesu. E te ʻaʻole vaivai, pe a o vaai ia ʻoe lau pele ua e savali mai. Se taimane ʻoe i lou ao lelei ua sulugia ai o la'u nei vaai. Se uʻu tagata ʻoe ua sasala. The diamond New Zealand, the enemy gonna Oh my baby, tama atera, mi amor. Solo totoga i ou lagona, mi amor. O mea uma e te faia, o ku au faia koe. Mea uma e te faia. Baby, the enemy got a song, mi amor. Se u le manu tagai lenga, ia ufi ufi manu gase, le upega i mamau, salu ole naunau lau pele. Asala ole tautaia e iloa, e ai le tauiva e. E le poti Roma i se aso se tasi. Sagai ane ai le tai ma e sau, se ia olo fasamoa. Oh my baby, tama. Gas ngā le mai. Ia, gas e kua foki a le mea. Lue mai i lalo, mai i lalo, mai i lalo. Tu'u mai lou lima, mai lou lima, mai lou lima. Lue mai i lalo, mai i lalo, mai i lalo. Tu'u mai lou lima, mai lou lima, mai lou lima. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai se ke kuele lue mai siva. Aua o mami le kai kai ika. E whaonga mai o le musika. O kātou e sale whai meika. Aua e whiola. Le lue mai se o le ngei kenge. Se mami le ai. Te o ngā e e ke whai le. Awe ese ngā maa. Ngā maa o i la ukanga. O le siva papa. Siva fo i male maka. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai se ke kuele lue mai siva. Aua o mami le kai kai ika. E whaonga mai o le musika. O kātou e sale whai meika. Ale ua iei maa, sole ua ova kele o lou kaa, vaai lea o ke gau, ae a kili ai oa e whapaupau. Se whaiwha ale lei mai fo'i, o au nei o ke le koe fo'i, a o mami fo'i lea ua siva, on kākou o ke le koe ika. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai se ke kuele lue mai siva. Aua o mami le kai kai ika. E whaonga mai o le musika. O kātou e sale whai meika. La mami siva mai. Uana o oe lau pele. Se kilo kilo mai. Uana o oe o lau pepe. La rosa. La rosa rosa. Sala le manongi. Una o oe o te te wina. Ta ta ta. Ai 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 ai. Ai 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 ai. Ai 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 ai. Ai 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 ai. Ai se ke kuele lue mai siva. Aua o mami le kai kai ika. E whaonga mai o le musika. O kātou e sale whai meika. E kanga siva vava, lou to'oloa ia tautuana. Tau siva fuafua, o loo u siva atu foi o tua. Aua lava nei e vave vave, faatali mai le tātāvale. O leoleo o loo fai le poloka, o mami le o koe fia alu le palola. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai se ke kuele lue mai siva. Aua o mami le kai kai ika. E whaonga mai o le musika. O kātou e sale whai meika. Ioe, si o whangamālie me le tamaitai a Taumate. Ia, ma le pesa whaingoina nau mati lagona. Ia, atoai ma le uso ia Puni o Waino, ta tamaitai a Tōwhanga Meke, Ja Ben ma Robin Akari, ma Kiva Noten. Ioe, e lunga le tātou polokalame le afiafi lau ala leo nei Radio Samoa 1593 a mo. Vave lalo tātou taimi. A, ua le maua se tātou avanoa le tātou polokalame o Faamanuiaga o Aso Fānau. Vave lalo tātou taimi mo i tātou ia, mo i mātou ia le whangaluenga. Ioe, a mo i au tōna i tawhau taimi nei. Leo toe 22 minute tāna i tula e valu, tā le valu, faafofoga atu le malu i le tatou atunuu, faafofoga ma maimoa le malu i le tatou atunuu. Ia, i se foi faaopoopoga i le tatou polokalame, ia, o le vao filifili, ia, o le vao filifili pei ona masani ai i aso lua o vaiaso taitasi i luga o le tatou polokalame o le afiafi. Ae o le a tatou see atu i nisi o faasalalauga faapisinisi ona tatou foi mai lea aua foi faasalalauga ma faaaliga o lea ua taunuu mai nei i le tatou ofisa o le Radio Samoa. Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i lau gagana fitu aso o le vaiaso. O e silafia mea e faatino e mafai ona e umia ai sou falemotu i le lumanai. Afai foi o i ai sou falemotu, o e silafia e mafai ona faatino nisi o fuafuaga e faaaoga ai le equity o lou fale. Aua ne i e misia le polokalame o le malu i fale i afiafi o Aso Lulu taitasi i le 10 e tea ai le 4. O le a e silafia ai auala e mafai ai ona e umia se falemotu i le lumanai ma auala e faaaoga ai le equity o lou falemotu e faatau ai se isi ou fale. Le polokalame o le malu i fale i afiafi o Aso Lulu o vaiaso taitasi, 10 e tea ai le 4. Afia maua sosa Omega Car Ia ma lou igoa Omega Car Taavale taugofie Omega Car Vili mai loa i le Omega Car. Omega Cars, 200 Cavendish Drive i Manukau, po o le telefoni o 9 277 5812. Susu mai Manukau nei Omega Cars Uma loa le kesi le Omega Cars. Matou te faia ni fo'au i le aso lava e te afio mai ai i le Shine Dental, ae e i ai aiaiga faapitoa. Matou te talia le Afterpay, Zip, Q-Cards faapea Wins Quotes i le Shine Dental. E faia fua faatalanoaga ma le ACC i le Shine Dental. Leai se totogi mo fanau i le va o le 12 i le 18 tusaga i le Shine Dental. Talanoa mai i le totogiina o le faiga o nifo e faaaoga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Leai se tului i le Shine Dental. Afio mai i le 574 Great South Road, Manukau pe valaau le 277 6644, 277 6644 mo le Shine Dental. Radio Samoa. 1593 Amo. Ioe, le polokalame lenei o le afiafi po o lau evening show a le ala lea o le Radio Samoa 1593 Amo, Radio Samoa 1593 Amo. Le ua toto mai nei i le vaega o le tatou polokalame ia o faasalalauga ia po o faaaliga po o community notices o lea ua taunuu mai nei i le tatou ofisa a le Radio Samoa. Ia, Team No Excuse Zumba. Talofa Samoa, manatua le tatou Zumba a le Team No Excuse i Aso Tofi o le masani ai i le OMAC o Tara Music Arts Centre i le taulaga faataua o Tara i le Afa-le-Ono i le afiafi. E leai se totogi o lenei Zumba, susu mai tatou fiafia ma faamalositino faatasi ia auā le tatou soifua maloloina. Maua le tatou Team No Excuse i le tuatusi 6 400 Allender Crest i nai o Tara. Ia, o le vao filifili ma le soga. Aua ne i galo sau lomiga o le tusi o le soga, faatasi ai ma le lomiga o le vao filifili e maua ai faalupega o Samoa i Sisifo, Tutuila ma Manua, o nisi o tala tuu o Samoa, o alagaupu, o le matafaioi a le matai i le faiga o faalavelave e pei o faaipoipoga, o maliu, le osiosiga o aiga, fesilafaiga o paolo, sii faaaloalo, faalagiga o ekalesia, ma le tele o gagana o faaaloaloga e na o le $70 le tau. Na o le ofisa lava o le Radio Samoa i le 3 pa 36 Hobel Avenue i Manukau e maua ai le tatou tusi lenei. Mo nisi faamatalaga, valaau mai i le tatou numera 262 1593, 262 1593, pe tagai ane i le shop radiosamoa.co.nz e fai mai ai sau oka. Ia, o le Indigenous Makete, po o le makete. O se maketi faapitoa mo tagata uma, ma e maua, ma e maua avanoa e faalauiloa ai ma faatau ai ou oloa, ia, ma faalauiloa ai au auaunaga. I le Indigenous Makete, po o le maketi, o le a faatau a, faatau faatautaia e le seed faataunuu i le Seed to Harvest Makete. faia i le Aso Toonai, i le Aso Toonai muamua o masina taitasi i le toatusi 96 Swanson Road i Henderson. Amata i le Aso Toonai i le aso 5 o Oketopa mai le ta le 8 i le taeao seia oo i le ta le 10 i le aoauli. Mo nisi faamatalaga faafesootai mai Janet Tuitama i le imeli Janet Tuitama at J Tuitama, sorry, imeli jtuitama at seed2harvest.co.nz. jtuitama at seed number 2 harvest.co.nz. Indigenous Makete, maketi mo le lagolagoina o pisinisi ma oloa faatagata atunuu, tagata atunuu, faatagata nuu, sorry, faatagata nuu, aemaise auaunaga eseese. O le matou naunautaiga ia soifua manuia tagata uma, ma o le mafuaaga lena o le a matou faaavanoaina ai sou avanoa mo le market indigenous mo lea faamoemoe. Susu mai tatou lagolagosua faatasi le Indigenous Makete, o le maketi mo tagata nuu. Faafetai. Faauta o le whanau o le tofi mai le alii, Salamo 127 fuaiupu e 3. E le o toe umi ae oo atu i le aso faapitoa le whanau le lotu tamaiti, ioe. Tamaiti whai ia mum and dad e pue mai se video. Pue mai se video, loto tamaiti whai ia mum and dad e pue mai se video o lau tauloto po o lau pese ona lafo mai lea le website le radiosamoa.co.nz. O lo o i ai le link e lafo mai ai lau video. Ia, aua ne i ova mai le 3 minute le tatou video lenei tamaiti. O le video e tele ana reactions i luga o le Facebook a le Radio Samoa o le a maua le faailoga ua tatala le, ua tatala le tauvaga i le taimi lava lenei. Faagata le tatou video i le aso Tofi le aso 10 o Oketopa i le 9 i le taeao. Faailoa, faailoa faailoga i le afa le 12 i le aoauli ia le aso lava lena. Faamolemole e na o videos a tamaiti taitoatasi. Ia manuia tele le lotu a tamaiti. Afai o le aso 10 o le faagata i le tatou video lona uiga o le vaiaso fou. Le vaiaso fou, le aso Tofi le vaiaso fou. Lona uiga tamaiti, aua ne i galo ona e fai ia mum and dad e poe mai se tatou video. Ioe, a lou, a lau tauloto po o sau pese foi o nā ua sauni mo le lotu a tamaiti. Mafutaga fa supporters i Aukilani nei. Faamanatu le tatou mafutaga i le aso Faraile nei, le aso 4, le aso 4 o Oketopa 2024, o le a faagata uma ai tupe o laulau mo tatou tickets pei ona atofaina. Ia, ona tatou fono ai lea i le aso Sa nei, le aso 6 o Oketopa 2024 i le Maota Samoa i Ngai Mangri. Ia, i le itula e 4 i le afiafi. Ia, pe a tuua, pe a tuua sauni Sapati. E moomia lo tatou auvaa potopoto i le tatou fono lea ona i ai mataupu auā e talanoa, tāua e talanoaina ai. Faafetai, sainia le tatou faasilasilaga e le Afioga i le Taitaifono ia Vaivai le Malo Leaupepe. Mafutaga mo taa o le a taoto i ai fa, taoto ia faa a faai o tai loto o paia ma usa Samoa, a o lenei faasilasilaga e faasino tonu i le mafutaga a alo ma tama whanau a si o tatou nuu pele o Moataa, Aukilani Niu Sila nei, ia ma pitonuu taulalata mai. O lea ua taoto le lafo lua, lua le mana e ala i le faamoemoe o si o tatou nuu i Samoa. O lea ua talo, o lea ua talo atu ai lo outou paia ma o outou mamalu, ia e fia maua se tatou finagalo faamolemole. E taua tele so outou finagalo faamolemole, e taua tele lou auai mai. Ioe, nofoaga e fai ai le tatou fonotaga e faia i le Toatusi 80 i le 82, 80 to 82 Willie Road, Papatoetoe. Le aso Toonai, le aso 19 o Oketopa le masina nei i le itula e 1 i le aoauli. Tala soifua i le alofa ma le agalelei o le Atua, taitai, taitai atu lo outou soifua mo so, ma so matou ola i le aso ua saunia foi e le laulau le mafutaga se, fa, mafutaga se faamalosi tino mo lea aso. Faafetai, sainia lenei faasilasilaga e le laulau a mafutaga a alo ma tama fanau Moataa, Aukilani, Niu Sila. Talofa outou afioga, ua toe, a, ua toe nei o le aso, ona masii lea o taitai o le Pasefika faatasi ai ma Samoa i le valaaulia le faamanatuina o le nofoaiga a le tupu o Kingi Tuiteha, a, Tuhetia, a, Tuhetia o lea ua tasi nei le faafitiga o le afioga o le aloalii ia Pulea'i Semi o le a saunoa e fai ma fofoga Samoa potopoto o le la ae lagolagosua le afioga ia Leiataua Savea L. Harrington i le molimoliina ia o le meaalofa a Samoa mo le tupu. Ia, o le e talosaga atu, e talosaga atu ai i matai uma o le a malaga e vaai lau ulafala ma lau fue e tapena mai auā le tapua, a, tapuaia a le saunoaga a Samoa. Tautuanā a tapena lelei mai lau la, a tapena lelei mai laei ona e malūlū fafo i le malae e fai ai le pōfili. Ia, o le toniga Samoa o le ie po, o le ie po le ofuvae ululi, ia ma le pelaue ululi ma le ofutino paepae po o le, po o le ululi foi. O la tatou pasi e fahee i le 4:30 i le taeao i luma o le maota o le Ekalesia St Paul's Metotisi 2 a 2 pa 4 Otara Road, Otara. Ia, ae alu ese le pasi i le ta o le 6 i le taeao, taeao lava lena. O lo o i ai le lotoa a le Ekalesia ua maea ona faanoi e tuu ai tatou taavale ae malaga i le pasi o le faailipu a le Ekalesia Avondale. Ia, lelei Samoa e tatou faasilasilaga ma tatou faasalalauga na lea ua taunuu mai nei i le tatou Ofisa o le Radio Samoa 1593 a mo. Lea ua toe 10 minute tale itula e 8, tale 8, ioe, faafofoga atu, faafofoga ma maimoa atu le tatou atunuu i se foi faaopoopoga i le tatou polokalame o le Vao Filifili. Ia, faatasi mai le afioga i Lofopo, ia, le tofa ia Seao, le susuga i le tama matua ia Vaipu'a, ia faapea foi ma le faaifetelega ia Asia Vale le afiafi nanei. Lea ua toe 10 minute tale itula e 8 mafuta mai pelo ala lea o le Radio Samoa 1593 amo le polokalame lenei o le afiafi. Masalo ua e vaai i fale fomai po o taavale a le Fono ma e faapea ane, ua na o auaunaga tau soifua maloloina ma nifo matou te faia. E tele le fesoasoani e maua iā matou. Fesoasoani mo le ola manuia o le mafaufau, polokalame e taofia ai le taumafa tapaa, fesoasoani mo tinā ma pepe, fesoasoani mo faia o siaki i le falemai, fesoasoani mo sauaga i aiga, fesoasoani mo fanau ua iu mai le aoga. Mo nisi faamatalaga, taga'i ane i le upega tafailagi www.thefono.org pe valaau le 0800 Fono for You, 0800 366 648. Afia maua sosa Omega Ia malou igoa Omega Savale taugofie Omega Vili mai loa i le Omega Omega Cars, 200 Cavendish Drive i Manukau, po o le telefoni o 9277 5812. Susu mai Manukau nei Omega Cars Uma loa le kesi le Omega Cars. Lou soifua maloloina o lo o i ou lava aao. Polokalame fou tali soifua maloloina o le a amatalia i le aso 4 o Me i le 8 i le afiafi seia paia le itula e 9 i le po. Auina atu ia te oe faaaloaloga masani a le Pediatric Doctors ma le Pediatric Community Trust faatasi ai ma le Radio Samoa. Radio Samoa. 1593 Amo. matagofie le aso o mua ia mua o Sauni mai lau pati ma le potu pulaga Samoa mai e faafiafia E faavae Samoa i le Atua O lou faasinomaga lena Samoa e lou atunuu pele E pele pea i lou agaga Tupulaga Samoa mai e faafiafia mo le aumai moa Faamanene lau siva ma faalioina tausafia Sese mai ala ia teine Samoa taulele ai ia ne loa E o au o le Samoa O te mitamita i le vasaloloa. Tama ma teine Samoa ia e manatua Galuega fita o aiga Aemaise o matua Aua o soulu manai manuia E maua ai oe le fiafia Ia tumau i le atu ma finau i mea lelei E sili lea mo i taua Tupulaga Samoa o mai ai faafiafia mo le aumai moa Faamane ene e lau siva ma faalio uiga tausaafia Se'ese'e mai ala ia teine Samoa taulele ai uli ane loa E o a'u o le Samoa O te mitamita ai i le vasaloloa Tupulaga Samoa mai ai faafiafia mo le aumai moa Faamanene lau siva ma faalio uiga tausafia Se'ese ia teine Samoa taulele ai uli ane loa E o au o le Samoa O te mitamita i le vasaloloa E o au o le Samoa O te mitamita i le vasaloloa. ese ai le galo lava oe Samoa le pele. Aua na e fai mai o a'u lava o le tama o le eleele. Aua na e fai mai o a'u lava o le tama o le eleele. Aua na e fai mai o a'u lava o le tama o le eleele. E ui ina tiga O lenei mea ua e fai O te ono sa'i pea Ma le loto taumafai Se tiga le tele o tala a tagata Ae le i mafai talu lou alofa Na o le Atua na te silafia o mea uma. Aluia oe toe aso leaga Ua seu malo le tau tai o le vasa Atonu la. O le Casa Beds and Appliances o le tali o ou manaoga i oloa e faatotoga ai lou maota i ni taulelei toe anagatā e maua ai moega e gaosi i totonu o Niu Sila faapea se tinofoa o le potu malōlō, laulau ai ma nofoa, TV, laau pese, pusa aisa, masini tālavalava, telefoni feaveai, ma isi. Afio ane loa i le 474 Great South Road o Tau po o le 379 Great North Road i Henderson. Le Casa Beds and Appliances, telefoni 0800 222 548, 0800 222 548. Beta Drive Doctors i le taulaga faatau i Māngere faapea Manurewa mo le vaaiga o so o se gasegase pe a manaomia. E faatino ai foi ma tui puipui o le fanau iti, o tui puipui le Koviti-19 mo i latou e 16 tausaga ma luga atu, faapea ma tui puipui o le flu. Valaau telefoni 257 8598 mo sou avanoa e faatino ai nei auaunaga. Ofisa fomai i Māngere e i tafatafa ane o le McDonald, a o Manurewa e i tafatafa ane o le faletusi po o le Public Library. Peter Drive Doctors Clinics. O e silafia mea e faatino e mafai ona e umia ai sou falemotu i le lumanai. Afai foi o i ai sou falemotu, o e silafia e mafai ona faatino nisi o fuafuaga e faaaoga ai le equity o lou fale, aua ne i e misia le polokalame o le malu i fale i afiafi o aso Lulu taitasi i le 10 e tea ai le 4. O le a e silafia ai auala e mafai ai ona e umia se falemotu i le lumanai ma auala e faaaoga ai le equity o lou falemotu e faatau ai se isi ou fale. Le polokalame o le malu i fale i afiafi o aso Lulu o vaiaso taitasi, 10 e tea ai le 4. Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i lau gagana 7 aso o le vaiaso. O le tofa mamao ma le utaga oo a Samoa, o le vao filifili, O le gasu e faigata ona asaina, o le i'a iviivia e au augata, o le fue lavelave e le faigofie lona talatalaina, o le papa mausali ua uma ona mamanuina. O lenei polokalame a le Radio Samoa ua faaigoaina o le Vao Filifili, o se faamanatu, o se fagufagu o aganuu ma agaifanua aua le fuaga lalovaoa. A o si oloolo pitovaa a le tatou polokalame le au faafofoga e, ia mau le toovae aua e taofi eseese le atunuu. Ia manuia lau faasausauga i lenei po. Ioe, taimi i luga o le uati lea ua 3 minuti ua tea nei le itula e 8. Pei ona masani ai i vaiaso taitasi, aso lua vaiaso taitasi i luga o le tatou polokalame, ia o le afiafi aemaise o lau alaleo le siufofoga Samoa, le Radio Samoa 1593 Amo. O lea ua tatou mai nei i le tatou polokalame o le Vao Filifili e pei ona masani ai i vaiaso taitasi. Ia, fiafia le agaga o lou faatasi mai le tatou vaa, ia, le tofa e Alofapo, ia, susuga le tama matua, ia Vaipua, aemaise le afioga ia le susuga le Taitai, ia Vaivai o le Malo, ia, i lenei foi vaega o le afiafi. Faatalofa atu, ia, i le tatou auvaa lenei foi vaega le afiafi i le tatou polokalame o le Vao Filifili, lafo atu i la le tautu, ia, aua foi le faafoeina o le tatou polokalame. Malo, faafetai Sako. Alo, alo soifua manuia i lau ia afiafi. Lau ko vā Vaipua, ko e tagata o le Tuiatua. Ia. Foi lau fetalaiga Saleaula, manaia mai lou laei. Oi. Lelei le faasolo ma le mumu o lou lou. Ia pei lava tutusa tatou kiga ia, o lea foi la mea maka lo ofu lo mea maka le ulafala alii. Ai, sao alii, ia. Leaga e lelei oe tele le sapalai o le ulafala i ina. Soifua manuia Vaipoa. Io Vaipoa. Talofa, malo lava le Soifua. E ke soifua maua. Le siaga e maua lou soifua laulelei ko polokalame ia ae faafetai foi i le kalaiga i le tootoo o Leulumoega ua maua le avanoa e Malie. Tatou faatasi ai i le tatou polokalame ona ua malaga le isi toalua o le tatou polokalame o la i Samoa o se ao se i vaeane le faafofoga mai o le atunuu o lo o faataunuu. Ia, o Tuipea o lo o tausia mai pea se avanoa ona o fesootaiga e faale maua lelei. Ui o lea, ia, faafetai Vaivai ma le Malo i le Tuisavailuu i le faatasi mai o le tatou polokalame, faafetai Vaivai. Ia, ua ia. Aloaia o le valaau atu. E o le mea lea e sao ai le upu foi lea e mu loa le aao tapa le iofi. Ia leai e. O tega tatou e a le taimi e call ai tama tuai foi ia oe e tama tuai faatalitali ia i a le taimi e call ai e. Leai aua ia a maua le avanoa ua tatou feiloai. Faafetai. Ia Vaipoa, tatou e kuia ma o Tuisavailuu po kalaiga ia Leulumoega e faafeiloai le tatou polokalame ma le faaaloalo ua faifeau atu. Ia, faafetai. Oh. Pe lapa ko ia ia Leulumoega fa e lo ia le atunuu. Ia, lelei. Manaia. Faafetai. E le kalika kalikualimaina lava le mea ua i ai le finagalo e ko mamatua o le toe tagata o le Tuiatua ia faapea foi lau fetalaiga Saleaula. Faafetai. Foi afiafi ia faafetai le agalelei faasoa o le Atua. Malie. Lea ua maea ona faasopo le uluniu i ona taulapalapa ia aua fueafa o lenei aso i feau ma galuega sa feagai ai. Ia faafetai le agalelei faasoa o le Atua o lea ua taunuu mai le itula afiafi. O lo o maualuga pea le aoina o le masina i le soifua ma si o tatou atunuu, ia amata mai lava i le mea e osoga ai le la i le motu o Taema, ia seia paia le mea e goto ai le la tai ulaula o le ifafine o paia o Samoa, o paia e tumau, sa e avea. Ia faigaluega totofi a le Atua, o lo outou tulivaegase i le Atua i lea aso ma lea aso, aua se manuia o nuu ma ekalesia ma faigamalo, aemaise o tatou aiga, o lo outou galuega, matou te faatalofa atu ma le agaga faaaloalo. Ia faatalofa atu foi i uo ma paaga a le polokalame o le Vao Filifili o Samoa, Ae tatalo pea le polokalame o le faasoa faatamalii o le faautautaga fale faaluapolu, ia tatou te faasoa ai ma o tatou eva i luga o le tatou polokalame. Se a le faitaita i luga o le tatou polokalame, ia le mea tatou te talitali ai ma tatou eva. Faatalofa atu foi i le leo o lo tu le soa, leo o lo tai le soa i le susuga ia Isaako, ia faapea foi le tama matua ia Vaipua, Laina Saleaula. Ia leaga o lea ua avatu le Saleaula leaga o matou lea ua sui le taimi. O outou lea ua eseese a tatou taimi ma outou, ia o lea le aso muamua lea ua sui ai le taimi o matou i inei. Faafetai vaivai, faafetai foi le tali faaaloalo. O le matou taimi o lea faatoa ta le 5. Ia, a o lea ua valaau mai se ao ona o la faatoa taunuu i le malae vaalele. Ia, ae le, ou te le o, o la ou te le o sauni, o la ou te faifai telefoni lava, a ua ou te le o tilotilo atu i le taimi a outou, ia, o la ua toe kuata i le 8. Ia. Ae malo faafetai, malo le soifua maua ma le lagi e mama. Ia, tatou tala mea faasolo e pei lava foi o upu a tupu a Fonoti. Ia, e pule mai ala. Amatamea mai ia tatou tama matua ia Vaipua. Ia, faafetai. Tatou seloa i le tatou polokalame i lenei afiafi. O nai upu taitasi ia e fa, amata ai le tatou polokalame. O le upu muamua, o le aifei, aifei. O le upu lona lua, o le aifei. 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 O le upu muamua o le aifei. O le upu lona lua o le aifei. O le upu lona tolu o le aifāua. Ma le upu lona fa o le aifanua. O upu ia e fa, o le aifei, o le aifei, o le aifāua, ma le aifanua. Ia, o upu ia e fa. O lea e i ai le upu lea e tausaili po o le a lona mafuaaga o ai na faia a o fea na fai ai. O le upu lea faapea ua kali taoto le gase a Malolo. Po o kali taoto le gase o Malolo. Ia, o le saoga le upu, kali taoto le gase o Malolo. Ia, ma faitau ia, o le a lona mafuaaga, a o le a foi lona faaaogaina. Malie. Ua faaifo le gaaloa i le kaumaga mukia. Ua faaifo le tuamafa filimalae. Ua magoa nei le lupe kulima, ku i lona kula. Ua faaifo le gaaloa i le kaumaga mukia. Ua faaifo le tuamafa filimalae. Ua magoa nei le lupe kulima, ku i lona kula. Ia, o le a le mafuaaga o ia upu? O le a lona faaaogaina ma he uiga tatau e tatau ona faaaogaina i upu matagofie i le faalogo. Ua faaifo le galoa i le kaumaga mukia, ua ifo foi le tuamafa filimalae, ia, a ua magoa nei le lupe kulima, ia, ku i lona kula. Ia, o nai au tapenaga na mo le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, ae lafo atu pea i lumamea i le tatou polokalame fesoasoani ae foi o lua i nisi vaega, ia, faamatagofie atu i ai le tatou polokalame i le po ma ia, ma le ma le koko ia le ulumoega. Malo, faafetai. Io. Maea nai upu ia e fa na faamuamua mai e le toeaina o le o le aifei, aifei. Ia. Aifa, o le a? Aifaua. Ia ma le aifanua. Aifanua. Ou te iloa o nei upu e e e a foi e e matua tiaa vaeane e faafofoga mai e le atunuu o lona uiga. Ia, mo. E Ia te au ia e pei e faasino i se tagata foi lea e pei e pei e pei foi lele tau tau a foi tau siligia le tofa ma le faautautaga a le nuu. A Ia. A le tupu ma tamalii o le nuu pei foi lele pei o se tagata e Pe fia fikifiki puke. Pe fikifiki puke a pe ia vai ane a ia a tatou talanoa i le upu lea o le aifaua, ia o le faua lea e silafia lelei e le atunuu vaeane a le faafofoga mai a le atunuu. A o le faua lea e silafia lelei lava e ia e manatua foi e e i ai lava upu foi ia e tau e tatou o upu mamala. Upu mamala. Ia po o upu mamana foi e le atunuu. Mo e lelei lava. Mo i lele a faapea o la e ta te e tupu la se faalavelave i se tamalii o le nuu po o se faleupolu po o le a se mea pe pe tafe le faua o se upu faigofie a. Ia, ia. Ia ka faalogo atu i lou matutua ma tagata foi o le nuu, ia o le afu lava lena o oe. O le aifaua. Afu lava lena o oe, o le mea lena e alai na e sa tatau lava ona e tu ma e silasila i le atunuu leaga o lo o i ai ia tagata matutua, ia o le afu lava lena o oe o le tafe mai o le faua. Ia, mo i ai la le upu lea leo. Ia, o le mea lena e oo ia oe o le aifaua e toe nofo lava oe ma toe ai ou faua. E manaia, talitonu o upu ia e mai le tusi foi lea Vaipuaa. Ia. Ia, e, o la foi e silafia foi e foi e Tuisavailuu ia po o Leulumoega e o tagata foi fai faailoga ma tagata ua leva foi i le atunuu ma tagata o tulatoa ma le au tālaia o le atunuu. Ia la e lou faia nei upu. Ia, pei o pei o upu ia e pei ona ou fai atu e o upu e mamala. Ha. Pei o upu e ave i tagata foi ia e pei e tau fikifiki puke. Ia aemaise lava totonu o nuu ma afioaga. I mea o le nuu, mea i totonu o le nuu, o mea o kapu ma mea o sa i totonu o le nuu, ia pei o mea ia e i ai lou talitonuga e ave i ai upu ia. E aifaua, aifanua, ia ae a tau foi le aifanua, ia, lea e vevesi lava le atunuu i nei mea o fanua. Ioe. Pei a o atu ni tagata e le suli, ua ave fanua o tagata e suli, ia pei e faapena. Ia o lau lea, aua e le umi le tatou taimi. Ua tele foi. Manaia le faasoa Alofapo, a Alofapo. Ia. A na le lua nai au tamai upe faaopoopo i upu a le toeaina, a. Ia, ia. Ke le iloa pe sa talanoa muamua i le polokalame a tatou lea foi. I le mea foi sa vevesi talu ai nei i luga le, i luga le media, a. I le mea foi lea sa o ai lalo, fai le auala i lalo i le maliu o le kupu, a. Ia. Le kupu, ke le iloa la pe sa faasoa le tatou polokalame i se taimi ma. Leai, e le i. E, a fo, kasi lena mea taua, a, leaga o tatou lea e lipoiina le aganuu i totonu o Niu Sila. Ia. A o le manaia foi o le tatou faasoa ai aua leaga pei na sa'i isi, a. Ia. E le talafeagai ona o e fai le le aganuu i lalo i le mea sa maliu ai le kupu, a. Ia, a o isi sa ioe i ai i le faamoemoe pei ona malaga i ai. O le o, o le isi, ma le isi au tamai upu laitiiti, e kai foliga i upu ia a Vaipu'a, e ola le tama i le mulilua, ae le ola le tama i le gutuā. Gutuā. Oh. E ola le tama i le mulilua, ae le ola le tama i le gutuā. A o si au tamai upu lena foga le e faasoa atu ai foi tatou te talanoa i ai, faasoa mai foi le atunuu. Po o le a so latou finagalo a o se manatu foi o le polokalame, e tusa ai foi ma le tasi foi o vaega taua sa malaga ai i lalo nisi foi o tulatoa o le tatou atunuu, e faatino le auala i lalo i le mea sa maliu ai le kupu ma auli. A o upu ia na e saunoa i ai ke Vaipuaa, ia, aifeii ma le aifanua ma le aifāua. Aifeii le isi. Ia, aua o le upu o le aifeii, ia na tou te silafia e masani a, a tau ai misa soo i ni tamaiti, vaeane ia, tau ai misa soo i ni tamaiti foi ia e masani a faapea, se o le aifeii o tamaiti la. A, pei ni upu foi ia, pei ni upu foi ia e fetuu. A, pei ni upu fetuu foi ia matua ia e faapena. A tau le matafanua, ia, o le aifanua, e faapena le uiga o upu foi pe na e saunoa Lotopo. Ia, ma le isi upu na o le aifāua. Ia, o Samoa o le ao mamala. Tailo i faauigaga e foi e kula toa o lou kusia le tusi. Ae tau faapena sa taita sa taita fesoasoani atu. A le isi upu lea ua ifo le ua ifo le le a foi le galoa e po o le a ea le ua le ua vave le tau o le toeaina. Sei koe mai poa koe. Ua ifo le Sei fofoga mai au upu ia pe ngā kasi ngā le foi le loko isi faasoa. O le o le ala ngā upu o ala o o o ala pe e foliga i ala ngā upu. Ua faaifo le galoa i le kaumaga mukia. Ua faaifo le kuamafa filimalae. Ua magoa nei le lupe kūlima kū i lona kula. Ia, o le faitauga e ua faaifo le galoa i le kaumaga mukia. Ua faaifo le kuamafa filimalae. Ua magoa nei le lupe kūlima kū i lona kula. Ia ma le upu lea ua kali taoto le gase a Gase a Malo. Malo. E kai uiga tutusa upu ia e lua o le ua ifo nei le le galoa i le kaogamukia. A. Kaogamukia, ia. Ma le isi upu ngā ua ifo le e kau uiga tutusa upu ngā e lua ua le upu e faakau i foi lele i ua ifo le galoa. A. Upu e foi ia sa felelei po o magu sa felelei. A. Ua ifo le kaugamukia ngā e sau ai i le uiga o le upu. A. Ua malama atu le taeao foi lele po o le taeao foi lele o lea ua o lea ua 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 kakaa mai luga o mukia ma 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 manuvafale. A. A o foi lana faaaoga foi lele pe a masani o faalogo faaaoga e isi. A. Ae alu alu lava le faatau ua tasi i le i le tagata lea ua tasi ai le faatau ona faapea lea, e lea ua ifo le galoa i le a kaugamukia. O lea ua ifo, o lea ua pe o ia lea ua autu i ai le o sa'u ngā tau faauigaga laitiiti foi lele o le e tau faavavala faapena e faasoa mai foi le atunuu. A o la upu, a o le mea ngā sa ua avatua, o le a se finagalo o oulua toeaiina i le i le le ku lea ma le aga a tatou lea na o i lalo e fai le auala i lalo i le mea na maliu ai le ia Maori. Ua isi nisi tusitusiga na ou vaai atu i luga aemaise a lau vaai atu, e le o ni tagata matutua, tulou, masalo po o ni matai, lea e pei e faitio i le o i lalo. Ia tailo ni ona lua finagalo, a o au ia, o se mea tatau. O se mea tatau. Ua, ia, a tatou vaai foi i Maori. Po o fea e oo i Maori, e oo i lana au lakapi lea e ave, o Afelika po o o po o fea o i ai, e o lava ma ave le latou aganuu. E oo foi la iā tatou, o fea tatou te oo i ai, e fai lava le haka a le Manu Samoa i mea uma o lo o o ai. Po o fea e taalo ai le Manu Samoa, e fai lava lana haka foi le tau atu i tagata, o le tatou lea, o le tatou lea po o le sivatau. O lea foi la ua tatou mai i nei ua tatou nonofo i fanua o Maori, i la'u lea mafaufau e le aofia matagi. O se mea tatau lo tatou e ave le tatou aganuu e faamati'eti'e ai le le tuua o le Malo e le tupu Maori. Ia tailo sou finagalo e toeaina matua Vaipu'a ma ma lau fetalaiga Alofipo, o lou lena vaivai foi lele i ai i lua finagalo i le i sa'u lea mai mataupu ma lou faaaloalo. Alo. Alo, faafetai. O le manaia le mataupu lea ua aumai. Ua tele foi a tatou upu e lua nai upu na ou sauni mai. Ae se i leaga lea ua tele aemaise o le o le o le mataupu lea ua aumai e Tuisavailuu i luga o le tatou polokalame. Ia, sa ta faaeteete lava foi ia ma o le tatou polokalame e le faapea e faatonua ae manaia le tatou faasoa i le vaega lea se i aumai foi le finagalo o le atunuu. Ia, aua o nai mea faapea e i ai nai vala laiti ma mea faapea e sao ai, aua a tatou silasila foi i le aganuu a Maori e le faapea e faapito na Maori. Ioe, a oo foi lava ina o le o le ia te au ia o se tulaga maualuga lava. o se faaaloalo maualuga i le a le tatou atunuu, ia aemaise o le tupu o Maori. Ia, o le tatou atunuu, e eseese lava finagalo. Ioe. O le isi finagalo e pei e kei foi lele ona o se mea e fou. Ioe. Ae a tatou nofo ma tatou mafaufau, o se aganuu taua a le atunuu. E moni ai ae lafo pea i le foi i le atunuu sa ma talanoa foi ma Tuipea i le vaega lea, ina ua vili mai ia te au pe na ou matamata i le vaega lea. Ia sa ou matamata foi ma tilotilo foi ma matau, ia ma fetuutuunai lota manatu ma lota mafaufau po o se mea sa fesili foi i lou mafaufau po o se mea e alagatatau. Ia ae peitai o lea ua e fetalai le Ulumoega po o Tuisavailuu i le vaega lea o le faataua o le tatou aganuu. Ia, o tatou foi atunuu i le tu ma le agaifanua o le tatou atunuu i aso ua mavae. Ia e pei lava lea ua ese foi lenei talutalu fou. Ioe, ua ese foi lenei talutalu fou ia te au ia e ou te lagolagoina. Ou te lagolagoina aua e le faapea e te fai atu o se isi itu. Ona i lau foi tilotilo atu i tupu ma tamalii o le atunuu o lo o faatinoina lenei vaega. Ia e le o ni tamai tagata e vaeane lava le faafofoga mai a le atunuu. O tagata foi ua lava le tofa ma le faautautaga, e le faapea la e tutusa uma lava tatou. E i ai foi le taimi e lape ai, e i ai foi le taimi e lelei ai, e i ai foi le taimi e fetaui ai. Ia ia te au lava ia, o lea ua uma ona faatino foi e nai nei foi tamalii ma faleupolu o le atunuu lea vaega, ia te au lava ia ua talafeagai foi, e le faapea o se mea e le tatau ona fai. Ae leaga e pei e fou le tilotilo. E fou foi le matau o le atunuu. Aua o lea foi o tatou a tai tilotilo loa i se mea foi lea e pei e fou e seasea faia e Samoa i aso ua mavae. Ia o tatou nofo foi lea ma fuafua i o tatou manatu ma finagalo o le atunuu ma fesili pe se mea tatau. Ia, e ia te au lava ia, aua e atonu foi o la e faafofoga mai foi e sa nai faleupolu ma tamalii o le atunuu sa avea. Ia, e manaia foi a maua foi se finagalo o i latou sa faatinoina lea vaega. Aua leaga e eseese lava finagalo. E ia te au lava ia o se mea tatau foi. E le faapea e afai ua ave le faaaloalo i le tele o taitai foi o Malo mai atunuu i fafo i suafa matai ma mea faapena. Ia, ou te talitonu lava au e tai tutusa ma lea vaega. Afai foi o tatou faatinoa ia le tu ma le agaifanua o le usu faaaloalo, ua taumafa ai ia e mai fafo. Ia, e te au lava ia o le vaega e tasi. E le a faasoa mai foi se isi i latou sa o ia. Ia, ua leaga e faapena, e faapena o tatou finagalo o le atunuu. O lou lea ke lagolagoina ma le faaaloalo lea vaega. Vagana ai ke ua ese se finagalo o le tama matua ia Vaipua. Ae i ai nai au upu e lua sa ou taumafai e avatu, a lea e sili ai ia te au le pu. Leaga lea ua tele tatou upu i lenei vaiaso, ae tuu ia lau tapenapenaga se i oo i lea vaiaso e, ae a maua se taimi i lenei afiafi, ia e mafai lava ona ou tago avatu. Ae leaga o lea ua tele o upu ia sa, ia pei lava o upu pei foi ona fetalai. Ia o upu lava e maua mai seugalupe a le atunuu. Pei e ave lava le faamuamua i le taimi foi lele ua maea se saunoaga a se tulatoa o le atunuu, maea se saunoaga a se taitai o se ekalesia, maea se saunoaga a se mataialii o totonu o se nuu, pei o upu ia, aemaise lava mea nei o faigalotu. Ua uma se lauga a se faifeau, ia pei o nai upu ia ua faasino le faifeau o le tagata seurupe. Ua faasino le faifeau o se tagata o se tautai. O lea ua ae manuia ona faiva. E pei la e faatatau i ai nai upu ia, e pei o nai upu ia. Ae i ai le faasoa na faasoa mai ai, ua ou le manatua po o ai si tulafale na faasoa mai i le vaiaso talu ai, Tuisavailuu faapea foi Vaipua. Upu ia, aua e manaia ia o lana faasoa e faapea, a tasi lava se upu e amata ai sau folasaga, i le taimi e uma ai pe maea ai se saunoaga a se alii po o se faifeau. Pei la o upu ia. O le tele o isi faleupolu, e tutusa lelei lava upu ia e tolu, ae ave lava upu ia e tolu. A o lana faasoa mai, ai o faafofoga mai ua galo ia te au le suafa o si toeaina faasoa mai. E i ai lona manatu, a lava se tasi o se upu e faasoa e amata ai se folasaga faapea, matua manaia lava. A o le tele o isi faleupolu, pe ave lava, a faapea e fa upu ia e ave, pei la upu ia e tolu, pei ona e fetalai Tuisavailupe, tusa uma lava le faaaogaina. Ia, o lena mea, e pule lava le faleupolu ia i lana, lana sauniga. A ia te au ia, o au ia, ou te avea na o le mea e tasi. Lau lea, lau lea fai mea. Ah. Ia, e ese foi ia lau fetalaiga Leulumoega aua e eseese lava. Ia, ae, ae auga lava i le mea e tasi. Pau lava le mea ia sao le faaaogaina. Ia, o lau lea faasoa atu vaeane le faafofoga mai o le atunuu Vaipuа ma Tuisavailuu. Malo. O le O lea ua maua mai lava e le fetalaiga o Lafupo le le uiga o upu. Lea Pei o pei o upu foi lea o se tagata foi lea na te talia pei e talia se faamoemoe sa saunoa i ai se faafeagaiga po o se tamalii po o se tulafale foi o se se alii taeao, ia, po o se mafutaga foi ae failotu mai i ai se faifeau. Ia, e talafeagai lelei lava i ina pei o ni upu ia e avagaalima ai ia le se o le a tali atu i le galuega sa feagai ma le faifeau, ia po o se tamalii foi po o se tulafale. Ia, aua o le o le gaaloa o le upega seu lupe. O le upega lea e seu ai le lupe. Fai mai le faamatalaga, a o ia tamalii e seu i le vao, ia, e vaai atu loa ua faaifo mai ia lupe i le i le i le i le kia. Ia, velo loa i luga ma le ma le gaaloa. Ia, a alu atu lava ua fetau i tonu le velo atu i luga o le upega, le upega seu seu lupe ma le ma le ifo tonu ia i o lupe. Ia, na maua ai loa le upu ua faaifo le gaaloa i le kaomaga mukia. Ia. Ia, ua faaifo o foi le kuamafa filimalae. Ia, o le o le o le kuamafa filimalae o le lupe vae mumu le tau o le lupe a le tamalii. Ia. Ua faaifo foi i le totonu o le upega. Ia, ua magoa nei le lupe, kūlima kū lona kula. Ia, pe faapea le faitau, pe se upu faaaoga e le alii taeao. O lea ua maea ona e fetalaiava. O lea ua tea le igati o le tagoa i le aumaga ma le tausala. Ia, lu'i malie laia o le agatonu aua lo tatou taeao ma le laulua fesilafai. Le uiga lea o le upu, o lea ua magoa nei le lupe, lea ua kūlima, kū i lona kula. Tusa o lea ua tea le ava i le aumaga ma le tausala. Ia, lu'i malie laia o le agatonu aua lo tatou laulua fesilafai. Ia, ona sau ai loa lea i tua ma se faitau faapea, ia, ae mapu ane ia i le too o lau fetalaiga le failauga. Ia, ae tatou alo i le agatonu o sua mai vai ae magalo ava i le alofa o le Atua. Pei e faapena le o upu foi lea e fekaliai ai i le taimi o le alii taeao, ia fetaui ai so o se taimi foi lea o faafeagaiga, faafesagaiga, ia po o ni mafutaga. O le uiga lena o le upu lea. O le upu lea ua kali taoto le gase a Malolo. Tasi lea upu e faaaoga soo e tatou failauga. O lea o le a kali taoto le gase a Malolo i lou maau ma lou miniminusikia. Matau atu, ia, ua fakaluga fakalalo. Malo le maau, malo le faaaloalo. O le pei o le uiga lena o le upu kali taoto le gase a Malolo. O le a kali lava ma le fiafia lau faaaloalo. A o le upu, fai mai le faamatalaga, Na ave atu tala o puapua o Savaii i Fiti. Ona malaga mai lea o le afafine o le Tui Fiti e fia matamata i le ave atu o tala o le nuu lea o Savaii i le nuu lea o Puapua, fai mai e ese le lalelei ma le matagofie. Ia, ona tau lea o le taimi, ia, o le afioga ia Lemalu o ia na talia le malaga. Ia, fai mai na matua iloga na tago Lemalu e fai le galuega faatalimalo i le malaga lea a le alo o le Tupu Fiti, tamaitai o le alo tamaitai o le Tupu Fiti. Ia, fai mai ua fai i ai faaaloaloga, ta'i i sua o le manufatatele, fai ma lona tofa o le toga. Ia, ua matua mimita le tamaitai i faaaloaloga a Lemalu na fai ia te ia ma lona aiga. Ona manatu loa lea o le teine, o le iloa po o le a sana mea o le a tau i ai le agalelei o Lemalu ma lona aiga. A o mea ia na fai e Lemalu ma lona aiga, e alu uma ma le teine Fiti, e alu ma le puavela lea ma ave ma le toga. O le teine la lea e faapea e i ai lana i'a. E i ai lana i'a o le agae laugutu mumu. O le i'a la lena na fai meaalofa ai loa ia le teine ia Lemalu ma lona aiga. Faapea atu ai loa le teine ia Lemalu, Lemalu, faafetai i le faaaloalo ma lou tali lelei o lau faigamalaga. O lea o le a ou foi, ae avatu lau i'a lea o le agae laugutu mumu e fai ma taui o lou agalelei ma lou alofa. A o tuutuuga o le i'a, e tali i Vaipalolo i tausaga uma. O Vaipalolo ai tausaga uma, e sau ai le i'a. Na ona tou o lava e tali, a outou malilie, ia, fai lena, ae toe faatali foi i le isi taimi o le isi Vaipalolo, tou te o lava e tali taoto le gase a Malolo. Lea la e i ai le upu lea, la outou tali taoto lava le gase a Malolo, tou te fiu lava e faaaoga le i'a, e le taitai ona uma. Ia, pei o le uiga lena o le upu tali taoto le gase a Malolo. A o le upu lea na maua mai le alo lea o le Tui Fiti, ia, ona o le malie o le loto o le tamaitai i le teuga o ia e le afioga ia Lemalu, aemaise tu ma aganuu mamalu o Samoa, ia, sa fai atu mo ia. Ia, o pei o le faamalamalamaga lena o vaega ia. O upu ia na avatu, ia, e moni lelei lava Alofapo ma lau fetalaiga Leulumoega, Vaivai ma le Malo. O le aifei, o le fai mai le faamaumauga a toeaiina, o le aifei, o le ai pisa, o le ai tautala, o le ai ou, e pei o se manulele e ai lava ma tagi, e aifei foi gale, pei e aifei faapena, e aifei, pei e pei e ave foi le tamaiti lea na e maua mai le vaivai. E aifei ia tamaiti, e ita le tamaitiiti i le matua e faamisa i le matua, pei e faapena le uiga o le upu o le aifei. E faatautee lava le isi tamaitiiti i le isi tamaitiiti. Le uiga lena o le upu o le aifei, aifei. O le aifei, o le ai faatau, o le ai aifei, o le au, o le ai faatautee le uso laitiiti i le uso matua. E aifei lava le uii i le matua. O lona uiga, e le maua se fealofani i fanau pe afai e i ai le mea lea o le aifei, o le ai tusa o le felokoleaga'i, felosia'i, e feitaga'i. Le uiga lena o le upu aifei, o le aifei. O le isi upu lea o le aifāua, fai mai le mau a toeaiina, o le aifāua, E kafe ifo lava le sua o le fāua mai le gu. Ma koe gofo ma koe mimiki. Pusa o la e kafe mai le fāua i lalo, ia koe miki. Kafe mai le fāua i lalo, ia koe miki. E ai fāua a le kama, pe a moe. Ia, ua e ai tagata faapea a moe e kafe le fāua. Ia, a kafe foi le fāua, ia, e koe gofo lava ma koe mimiki atu i luga. O le isi uiga o le upu ai fāua, o le tauleagaina, o le faalumaina se aiga po o se nuu i aga a tagata e faatautala po o e faatalatū. Ua faatea foi le matai o le aiga, ona o amioga a lona au aiga. E le amio pulea. Le uiga lea o le upu ai fāua. Ia lea e i ai foi la ma le vaega lea na faatalai ai le fofo. Malaia. O koe ai fāua le toeaina ia i lana fanau. O koe malaia le toeaina ia i lana fanau. Pei o le uiga lea o le upu ai fāua. O le ai fanua, fai mai o tagata fai mai, mai isi nuu po isi atunuu. Ona omai lea ua nonofo i le isi atunuu po o le isi nuu. Lea la e fai mai le auvaega lea e ona le tusi. O le au ai fanua, e i ai tagata Samoa, e i ai tagata tatou ia ua omai mai Samoa. Lea ua omai nonofo i nei i Niu Sila. Ua tatou nofo lisi ai, ma faatau ai o tatou fanua. Tusa la o lea ua tatou ai fanua i fanua o Niu Sila. Faapena foi le taulaga i Apia, ua tumu i tagata ai fanua, o tagata mai nuu i tua, o fia maua ni nofoaga, e o atu e nonofo ai i Apia i le taulaga, ia e tau foi la latou na o tagata ai fanua. Ia, pei o le uiga na o ngā foi faitau, ua ai fanua le toatele o tagata Samoa i Apia, ona o le mananao ia maua ni nofoaga lelei, auā latou galuega, ia aemaise foi fanau i aoga. Ia, pei o uiga na o nai upu ia na avatu, ia ma uiga malolosi lava na i ai, pei ona fetalai ai ia, ia lau fetalaiga Lofo, ia faapea foi le fetalaiga ia Leulumoega. Ia, o le faasoa atu nai nai upu ia na avatu mo le tatou polokalame i lenei afiafi. Alo, alo faafetai mo tatou upu. E se le manaia o upu ia, ali e Lofo. Aia. Ua e, ia, e uso a, ia, ia ai feii ma, ia, pe o le isi upu foi lea le vaega le faafofoga, o le aiou, a. Aiou. A foi nga le kaka aiou e, o le ai i ngā mea ai, a la kilokilo, ko po a mea ai la kausami mai e le isi, o la e faapea se si mai sau, o ngā o pita i ngā le pito. Ai taukala. Ia, ai taukala. Ia, e kai kala feagai a la ma le upu lea ua vatua foi, a Lofo. I le upu lea, e ola le kama le mulilua, ae le ola le kama le gukua. Gukua. Ia, manatua foi e, ae le i faasoa mai le atunuu, pe fia pe fia kage a le tamaitai, a, e lelei lava lona, lona toala fanau, e ola fiafia lava lana fanau, pe fia toalua vaeatu le faafofoga mai a Samoa. Ae a fetuu e le matua i le tagata po o sana fanau, ia, e ola lava, ia, na ua tou silafia, e ola lava ua faasevasevaloaina, a, e ola le tama i le mulilua, ae le ola le tama i le gutua, o le tagata e tautua leaga i ona matua, tautua leaga i le nuu. Ia, e alu lava alu ma malaia o le nuu, a fetuu e le nuu, fetuu e matua, e alu lava i logofie lava, e le mafai ona lelei leaga e le lelei, e tupu loa. Le mafai ona fetuu na fetuu e alofi po, e le mafai ona lelei. E talafeagai lava ma upu a sikoiga o ai foi o Vaipu'a. O le mea lea na e faasoa mai ai Vaelupe lau fetalaiga. Ia. I le mataupu lea i le I le ku ma le tatou agaifanua lea na faatino e le kupu Maori. Ia, o au lava ia ou te tautala ma le faaaloalo, e le i maua sou manatu i le vaega lea. Ou te faaeteete lava foi lele ne i fesopoai ni faamatalaga, ia, ona faitauina lea o lou tagata. Ae e i ai lava le faitau a isi e manaia. A o lo o toatele foi le atunuu o lo o faitio. O le aganuu lava ia a Samoa e fai i Samoa. Koe ngā mea lea. Ia, a o ke faaeteete lava e fai se tala leaga e o le atunuu e taofi eseese. Finagalo eseese foi. Afai lava e o se mea lelei, ia, o le a le mea e tu'u ai? O le mea sili ma taua, ia fai, fai ia lelei, fai ia matagofie. A o le fesili foi, sa fai ni ku ma ni aga Maori i nisi o tatou tamalii taua ma e na maliliu i inei ave i Samoa? Ia, tasi lena mea e fesili ai. Ua lea ou te iloa na i ai tamalii ma tulatoa ma tupu o le atunuu na maliliu i inei ave i Samoa. Ia, ou te le iloa pe na fai se aganuu a Maori i na mea. Ia, tasi lena mea ta te tilotilo i ai. Ia, a o lou lena taofi, e le o maua so'u taofi tonu taoto i lea mataupu. Ae afai lava o se mea lelei, ia, o le a mea e tu'u ai? Se mea e tauleleia, o foi tatou e mana'o i mea lelei ma le matagofie, e tauleleia ai lo tatou atunuu, se mea tatou te faia. Ia, o la'u lea faafetai vaivai ma le Malo ua e aumaia le vaega lea. Ia, ae faapena so'u taofi, e le fai ai o le tofu lava le tagata ia ma lona finagalo, ae ia manuia le faasoa. Malo faafetai. Masalo foi o lea ua lava le finagalo o le tama matua ia Vaipuā i le vaega lea, e pei ona avatu foi lou manatu ina ua faaali mai e Tuisavailuu le mataupu lea. Ia, leai o lea e se taimi o tau foi tatala le tatou laina. Lea ua toe kuata i le 9 ia te outou, ia a o lea faatoa toe kuata i le 6 ia matou. Ae faafetai foi ia Siao ua valaau mai, a o lea ou te le o iloa ua sui le tou taimi. Faafetai o lea ua, ia o le mea lena ua faapoia i Ofaga ia le fetalaiga ia Leulumoega po o Tuisavailuu ua valaau atu. Ia lea ua maua mai foi le feau mai o ia Tuipea. Ia ua fiu lava e tau omiomi le mea foi lele, ia ae lelei le fesootaiga i Samoa. Ia masalo pe a tatou feiloai ma tofa ia Tuipea ma tofa ia Seao o le Malo i lea vaiaso. Ae ua tatau foi ona tatala le tatou laina. Alo Ia. Ke loa o Tuipea ma Seao lea ou te vaai atu la e o la e galulue mai le valiga o le teuteuga o aai o latou i gā i Fagafau ma o i Samaka la ou te vaai atu la e vali, o la e vali mai ai ia Tuipea. I le valiga foi o le tauvaga aai foi lea le faataliga maiga o le fono lea la nei. Ia, le tioa la ua ou kei lou lou valaau atu anei ina ua uma ona ta talanoa. O la e tau fufulu mai aao o le toeaina la e valia. Faafetai i le finagalo malamalama o le toeaina matua, ia Vaipuaa. Ia. Ona o le mea foi lena na lea e taofi au ia, a faapea e maota tauave Samoa, pei o le tele o le gagana e fai a tatou, leaga e i ai afioaga e matua fai lava lagi i nei, tai pei o Fasito'o ma a, a oo ina tuua se malo e le Leaupepe po o ai, e matua fai lava lagi nei i fanua ese, i fanua nei o a. Ia e faapena foi la, leaga e i ai le sa fai foi maliu o le isi ou uso matua i Magele, ia pe leaga tatou talanoa. Ia a ma tilotilo mai o taeao, ua alu atu le auala, a, le auala, o se mea manaia, o se mea manaia, a o le fou o le tilotilo a tamaiti foi ia e ola i nei, a, na lea na tamomoe mai leaga lea na e saunoa Lofipo, fetalai Lofipo, ona e pei e fou. E faapena foi la le tei a tamaiti ia i le tupulaga, momoe mai mai pue aka pue. matilotilo lea ma makamaka i le tatou foi aganuu manaia. A. Oi lava. Mea na lea na e fetalai ai e pei e fou, ia, i lou la na manatu, ae manaia foi la le faasoa ma le atunuu, ae faafetai i le finagalo malamalama o le toeaina matua, afai o se mea manaia, ia o lea foi e i ai lona ia finagalo. Ia manaia tatala o le tatou laina tatou faasoa ma le atunuu. Ia o le isi foi vaega aua e toatele o maliu o nai o tatou tuaa lea e maliliu nei, la e foi ua oo lava i Samoa. Ma koe i le taimi foi lea, ou te le iloa po o le a le tau e tau ai i le faamaoni i luga o le tuugamau. Le o atu tamaiti foi lele pei se ata, a. Taimi o maliu o nai o tatou matua i nei. E i ai nai a latou faauo foi e mea o tamaiti Maori. Ia ona o atu loa lea fai le latou aganuu na faa-Maori i luga o le tuugamau foi lele, ia, e faasoa mai pea le atunuu, pei lava foi ona fetalai le tama matua. Ia, o ese foi lenei vaitau. A o le a le upu foi lele e masani ai tatou e fuata ma lona lou. Ae ua tau ona tala le tatou laina i Sato. A o nai au upu ia e lua, ia se i a maua lava se avanoa ua avatu, a leai foi ia tatou faasoa i le vaiaso. Leai lava ni faasoa mai, ia. Ia. Uma isi upu ke kau aumai. Manaia. Ia, malo faafetai, malo le faasoa. Ia, a matagofie ia manatu o lo o faaali mai i luga o le tatou comment section i YouTube ma le Facebook Live. Ia, Samoa e, ia, o le tatou laina lo ua tatala atu nei, ia, aua foi le tatou faasoa 377 1593, 377 1593 le numera e te faafesootai mai ai, ia, aua foi o lau faasoa, ia, ma se faaaliga manatu foi i luga o le tatou polokalame le Vao Filifili. Alo. Ia, lau i le tatou valaau, talofa le valaau. Alofa Isaac. Soifua manuia, Leaupepe. Faatalofa atu i le polokalame matagofie i lenei po. Malo le soifua. Ia, maia lou finagalo. O le a se i fai atu lava sau tala i le mataupu lea na aumai e Leulumoega. Ia. Leaga sa matou faasoa ai foi, sa matou faasoa foi i tua ma le au kinifi foi i tua. A. Ia sa aumai foi la so latou manatu. O le a foi la so manatu pei ona aumai i le tu ma le aga lea na fai e tatou i le lolo maliu o le Maori. O le Maori. Ia. Na ave sao lava la i ai lou manatu. Na ou tali sao lava i ai na ou fai atu, ou te lagolagoina le tu ma le aga lea na fai e e tama foi o le tatou atunuu na o i le lotu. Ioe. Manatua lelei o le tupu le mea, a. Ia ae tele lava uiga o le mea foi faitio tagata faapea o le a le mea ua tatou o ai, o le a le mea ua i ai, a o le a le uiga o lea mea, a. Ou tago lea faamatala i si ou tamailoa ou te le talitonu ou te le mautinoa. Atu ai o le mea lena, tusa o le o le taulaga le mea lea na o tatou e ave. A. Na ou faia le isi tamai tala foi lele ou te manatua le mafutaga a le Tui Toga, le Tui Manua ma le Tui Fiti. A. Lea na faapea na fai i Manua e le mea foi lea i le vaisa o le Tui Manua. A. Ia i lea na tofotofo ai le Tui Fiti ma le Tui Toga pa o le aua e sa se sina paʻi le vai e sa se sina taele ai. A. Faapea na tofotofo ai le Tui Fiti po o le aua ma le Toga, le Tui Toga lea e tofu muamua i le vai. Ia i faalogo atu le Fiti e magiti ona tino musu loa. A. Ia sii na puga i lalo i le vai. Ia fai mai la le tala. Ia na maliu ai lava le Fiti, oi le Toga. Le Tui Toga, a. Na faatonu lea le Tui Manua foi e e sa tumu ai. E o e fai mai siusiu launiu ma mea o lauti, a. Mai lea lagi kini o le tusa o le latou talosaga na i le Tui ina ia toe ola mai le Tui Toga lea. E tailo pe la o ai na ia o mea o tala, a. Manaia lou finagalo le au. Fai mai lea na foi, o gā na toe ola mai ai le Toga, a. Ona o lona tofotofo foi lea i le mea. Ia na ou fai atu lea i ai, ou te talitonu au, aua o le ala foi lena na fai ai kini lea sa ave ai le auala, aua o kini mea na sa fai ma tali ave Ae tali atu ia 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 le laina foi a tulafale ma a. Ia ona ou fai atu lea, ia atonu lava e talafeagai ia te au ia, ia leaga ta te le faia ni tonu o le atunuu. Ae matagofie lau fesili mai ia te au. Leaga ua ou fai atu atonu o le ala ma tulaga mamalu na na o tatou avea ai ona o le tu ma aga faatupu. Ia tailo i ai ae sao ai a Lofipo e faaiteite i soona tautala i ai, leaga e maaleale foi le mataupu. Moi la. I ua faapea mai se isi a mea o le a, o le a, o le a. Moi la. A upu uma lava na saunoa i ai le toeaina o Vaipua. Ia, e i le pau lava le upu lea na ou faalogo atu i le faamatalaga mai, lea na faapea na tali e le malu le tui, le afafine o le Fiti foi lea, o le tui Fiti lea na alu atu i Samoa. A. Ia, ia. A tau la na aumai ni faamaumauga foi lea faa-Fiti aua e le iloa e le teine Fiti faa-Samoa alii. A so outou finagalo e alii i Lofipo ma. Malo le au. Sa tatau ona aumai ni faa-Fiti aua e le iloa e le teine faa-Fiti faa-Samoa. Isa. Ioe. A o le polokalame ia ma tulaga uma, tautia faamalo ia te outou tama o le atunuu foi i lo outou. Ai. Ina, aua e le i faapea ua mafaga lelei o lea e malulu. Faatalofa atu foi i le fetalaiga ia Leulumoega ia. Le koko le manino. Ao, vaivai ma le Malo. Ia faapea foi lau fetalaiga le au, oi Lofipo. Malo. Ia, vagana e le o atoa lo outou auvaa o la i Samoa isi. A. Ioe. Ia ae faamanuia atu foi le po ia Laauli na o lo o tu i le toa. Malo faafetai. Ia, ae faatofa ia soifua lenei po, sofa soifua lau tama lea o Vaipua. Ia, soifua ia. Soifua. Alofa atu. Ia, lau i nisi o tatou valaau luga le laina. Talofa le valaau. A malo soifua, tou afioga foi po o tou susuga. Soifua manuia. Faamolemole lava, a tuvale le fesili. E lelei sou manatu ae a o le faafesili atu lava faamolemole i le fia malamalama. E i ai ia nuu foi ia tatou ia e le o i ai ni ona faalupega faamolemole. E fia maua fesoasoani. O le a la le toega faalupega e fai faapea o nuu faataitaiga o Taufusi lea le alu agai uta i Sigamona, Moamoa, o a faalupega e faaaoga pe a faamolemole lava. E pei o le a foi silafia e Leulumoega ma Vaipua, ia o Taufusi pei e lavea i le laina foi lea i po o le pe sao au po o Taufusi taulalaka i Faleata po o Vaimauga. Ngai e talitonu ngai e i totonu o tusi faalupega o lo o la e taofai ai lava foi lele le alu pei foi o uta i Sigamoga ma e lavea uma i lalo. Alosiga ma a lavea Sigamoga ma pe e lavea uma i lalo i ina i le vaega lea i Faleata ma a. Faleata a. Tatou o mai la i Taufusi pe tau lavea i Apia a. E le o se mo kafa a Malosiga ma a. Ma le laukiga laulelei. E agai ai le le a a faapea o i ai se usoga. Ia agai ai i ina i faalupega agai i pe agai ai. E Mai au tailo te o se au a langa e leai se mea, e leai se mea, o le ala lena faafesili atu, e leai se mea o i ai. Ona le a o faalupega tuufaatasi o Faleata lena e ala ai faafesili atu. Pe faaaoga la faalupega o le itumalo o le tuufaatasiga o Faleata i ituaiga nuu na faamolemole. Ia, e talu ai, ia leaga o lenei polokalame e le faia e le Vaofilifili ni faalupega o nuu. Ae pei e tau matau atu, e manaia le fesili, lea foi e faafofoga mai le atunuu, ae pei lava e taulavea lava i Faleata i le mea lea e i ai i Nooauta lea e i ai Vaimoso ma e tau i ai se lagona faapena. Ia, A o aua i o Vaimoso, Taufusi e lavea i e lavea i Apia, ea. Ia, ia, aua o Vaimoso lava ia la e i ai ona faalupega. Ia, ae pei la uta i le Sigamoga ma Moamoa, pei o le ala lena o le faafesili atu ona e le o i ai ni o latou faalupega i totonu o tusi faalupega faamolemole. O le fesili a le tama lea, faigofie lava le tali. O nuu uma o lo o aafia i Apia. Ia. E aafia uma ai faalupega o Apia. Apia, a sa. Okay. O pitonuu uma nga e kau pitonuu o Apia. Ia. Faalupega uma o Apia e alu ai. Oh. O pitonuu uma nga i ai Sinamoga ma nuu nga, e lavea i Faleata. Faleata. Oh. Lavea i Faleata. E faapena, o Alamagoto e lavea i Apia. Mai ngai Kaufusi. A o i Sinamoga, ia, e lavea i faalupega o Faleata. Ma e maioio lelei lava pe a tilotilo lelei i le vaevaega na vaevae ai ia itumalo palota. Ia. Ia, na e maua uma ai lava i ina ia afioaga ma o latou faasinomaga. Ia. O nuu lava ia e leai ni faalupega. Ia, o latou faalupega la na e aofai uma ai i nuu na pe na i ai foi Motootua. Ia, o Motootua, ia o Apia foi. Tasi na pitonuu e leai ni faalupega. Ia pe fesoasoani atu lea i le fesili a si tama lea. Ia, faafetai tele lava mo le fesoasoani. Ai lava mo le avanoa, ia manuia lava le po. Ia, manuia le mea. Tai. Pe e kau a vai kua. Ia. La pe e kau lavea i le isi upu a oe foi le nga mai nei. A, ai fangua. Ia ngofoaga ia. A. E. Mo le ai fangua. A. Na. Ia wa. Ia e. Tatou kilokilo foi ia aua sa manaia foi le fesili aua e faatupu manatu aua e pei e ia o ia ia aua o lea ua manino lava Sinamoga e pei e leai ni e leai foi ni matai faavae foi ia o nuu ia a. Ia. Mo. E o Alafua, o Sinamoga, Alamagoto. La ia ia Vaitele ia aua leaga e soifua mai lava Samoa ua i ai. Ni ia tatou talanoa i nuu ia. Pei ona maua i ai le fetalaiga i le tama matua i le aifanua, a i latou ia lea e ua nonofo i nuu ia o i le talafatai o Apia. Ia e sao ai, o nuu ia a uta e pei o Alafua, o Sinamoga, na ia i nuu na i ina e pei e leai ni latou matai faavae foi ia, ae pei e latou faaaogaina ia Ituau ma Faleata. A. Ia. Mo. Sa ma e si ua faatupu manatu foi. Sa lelei. Ai se ka ko valaau. Ia, lelei lau i le isi tatou, pisi lava le tatou laina. Ia. Lelei, talofa le valaau. Ia, malo le soifua i tama o le atunuu. O Tevaga lea i le telefoni. Masalo e silafia lelei e Alofapo na matou feiloai i se tasi o faamoemoe a nisi o Vaega Faaupufai. O te sau ma le nuu matagofie lea o Samalaeulu ma Puapua. Ia, ou te iloa la, ua agatonu lava ia te au lenei afiafi. Ia, malo, faafetai. O le mataupu e uiga i lagi, ia te au e le auai ai sou manatu faafaleupolu i lea la le itu. Malo, I le upu masani ai tatou fai mai o le fanua ma lona tapuafanua, o le alaga foi ma tausia le fanua. A oo foi na asa le taeao i se faanofonofo pe tatala foi ni lagi, ua iloga lava faleupolu e au le galuega. Ou te iloa foi, e faapena ia le tulaga malae na tuumalo ai le tupu a tagata Maori. Aua e faapea nisi o tamā o le atunuu, o le tatou faaaloalo leaga o lea o lo o nonofo ma papaaao le mamalu o lo tatou atunuu i Niu Sila nei, a lea ua tuumalo le latou tupu. Ae ia te au la ia, e tele itu e fai ai le faaaloalo. A o se upu o ni lagi, e le auai ai sou lagona. Aua o le gagana Samoa o ona lagi e faatino mo tatou lava tamalii, ia pe a usufono foi o tatou faleupolu. O le tulaga la lea e uiga i le tala e fai i si o matou nuu o Puapua, faafetai i le tama matua, e auai ai sou lagona. Sa i ai foi se tasi o sui sa faapea mai e moomia ni faamaoniga o ni tamaitai ua lauvivilu Samoa i le tala a le tatau. Mo e lelei ia. E fou nei lava le vesiga fai mai o Fiti uta, a o le tala ua leva fai mai o Fiti o Fiti i Pulotu. Aua o le upu o le tuluma o lo o tuu ai mea faigaluega a le tufuga tā tatau. E le o se upu faa-Samoa, o le upu mai Fiti. Ae a sau la i le pese lea o le pese a le nuu lenei o Puapua e faamatala ai le tala o le i'a e va. Ia, o lo o maumau tutū lava le afe mai o le teine i le aiga o Taala, o Taala ua agaleaga. a featu i le aiga o le malu ua tali leleia e le malu, ia ona fai ane lea o le teine, o la'au i'a lea ma oe, o oe lava e te pule ai. Ia lea la o loo tali e lenei nuu o Puapua e pei ona aiaiga a sau i le taliga muamua e tali tamalii e le tali tamaitai. Ia ae sau i le taliga lona lua e tali tamaitai. Ae a faapea e lea e le mulimulitai e le nuu lea aiaiga, ua sola le i'a. A o le malie foi o le taliga o lea i'a i le faamaumauga a si o matou tinā matua mai Fogaseuga e suafa ia Tiaifo, o lea i'a e tali faaaloalo, e su'i ula ma tapena ia tamalii e o atu e faafeiloai le i'a. Ia o sa'u faasoa i le agaga o le faaaloalo lea ia te outou o tamā o le atunuu, ia ae manuia lava ia le faasoa ma le faasauga o lenei afiafi. Faafetai Tevaga. Manuia foi malologa o le afiafi. Malo le faasoa. Tapena lava. Se isi tatou valaau se sa. Ia, lua tatou valaau o lo o faatali mai luga o le laina. Talofa i le valaau. Talofa i le valaau. Talofa. Ia, talofa i le valaau. Kia mai le finagalo tinā. Ioe ua leva ona ou alu atu toe tape mai au. Oi. Ia le a tou soisoi ea o faatali atu teine Safata. Ia soia la ia. Talofa e malo a le soifua ia te outou tama o le atunuu ma le polokalame. Ua leva ona alu lea ka toe sau le matua lea i luga o le polokalame. Ia le a foi le mea la fetalai faapena le ulumoega po vaivai ma le malo taua ia le a alu atu foi teine i tua ia matou na toe faapena mai foi laia. Se soia ia se. Aua le taua mai ka mea ke hoi loa. Oi ia ua lelei ia avatu ia lana laka laka faasoa. Ia faafetai tele lava Vaipuā ma Lofipo, ia aemaise foi le tofa ia Vaivai ma le Malo i lau au ia faalogologo atu i le polokalame o taua mai ai foi le afifio atu ma tala atu aao i lalo i mea foi sa faia Maoli a. Ia ona ua tele lava foi o faitioga ma mea lea e vaaia pea i luga o upega tafailagi, a o le mea ia, ia e tau mai ai i ina se matagofie tele o le aganuu foi a Samoa latou aua le nonofo ai i lenei atunuu o Maori. A, pei o le mea lena. O le tele foi o alo ma tama fanau, ia, ua i ai i le itu lea Maori. E i ai foi mea lata mai nei a lenei aiga, ia sa faatino ai foi e Maori nisi o fuafuaga lelei pei lava o le mea e masani ai foi mea a le Manu Samoa ia ma, ioe, i lenei atunuu ia taita la, ia la e mea la toe faitio ai nei mea ua uma ona faatino e sa mulimulitai nai matua matutua, tama ma tina, ia aemaise foi outou sa faatinoina le lenei mea foi ua mavae atu. Ia pe o se lagona na. So ia tatou faapea leaga o lea ua tatou talagafa i nei ia Maori. A foi talagafa ai ai foi ni le alo o le alii na o vaivai ma le Malo. Malo ama. Ae se i fai atu lata fesili faamolemole lava. E po se fesili faigofie pe faigata. Ia, aua ia, atonu lava e maua mai i le tali. Leaga o au o lo te nofo i Samoa, ua uma faiga saofai foi i totonu i lou nuu, a, e tuaoi ma le alaalafaga o Vaivai ma le Malo. Sa fai ai la saofai foi i le masina ua mavae. Ia, ua uma ona fai saofai foi e le aiga, ua uma foi ona fai oo i le nuu, ae i ai le mea lea ua ou toe faalogo atu i ai, faapea, o matai uma na fai saofai, ia, o le a toe faasaga e fafaga le nuu, a po o a foi nei ituaiga mea, ae sa alu uma i ai le palapala a Malo, aua ua liu tupe uma nei mea sa fai i i totonu o le nuu. A o lenei foi la toe faalogo atu fai mai, e toe sauni foi ia latou uma ia na faasuafaina, e toe fai e latou le fafaga. Toa ou vaai lava, talu ona ou ola mai, toa ou oo lava lea o au ia tailo i ai, o i ina lava o le a aumai ai le tonu ma le sao o lata fesili lea e fai atu faamolemole lava i le ava ma le faaaloalo o le polokalame. Ina ia se silafia o ia ka matua faapea foi lau fetalaiga le umai puisa mai. Ae e ia te au ia ma lou ia eseese lava faiga faavae a nuu ma alalafaga. A e e nei mea nei ua matou fai atu e le o se mea e le tatau. Ia ae leaga e ese foi faiga faaitumalo sa faka ia i aiga malosi. Masalo foi e ia lakou fuafuaga faapena ia te au ia e pule lava le itumalo ia e pule foi le alaalafaga i lakou faiga faavae. Sai lava. Ia ua malamalama la ka fesili. Lei maku se finagalo Vaipua. Ia ia se i fekala ia Leulumoega. E eseese nuu ma lakou agaifanua. Ia ia. Lakou foi nuu e uma ona fai saofai foi lele ua kaumamafa le nuu, e i ai le taimi e ave ai le oo matai i Toaga'i. A. Ia. Tele lava la o saofai foi lele e avatu lava saofai ma avatu ai lava ma le oo matai ia i le Toaga'i a le nuu. Ia. Avatu lava faapea, ia o le Toaga'i lea a matai o le a ofi atu ai i le Toaga'i o le tatou nuu. Ina ua taape na o le itumalo ma Malo Uso. A. Ia avatu loa lea faapea, ia o le tupe lea, ia o le Toaga'i lea e oo atu ai ia matai fou i le Toaga'i o le tatou nuu. Ia. O se faiga foi lena a le matou nuu e pei ona aumai foi e le le finagalo o le tama matua. Ia faafetai, faafetai vaivai ma le Malo o saka toe fesili laitiiti o lea e faafofoga le matou nuu. Ia, leaga o au, e le, e le, e fou, e fou lea mea. E fou lau faalogo i i, leaga o au ua leva ona ou tautua i totonu o le, o lou nuu, a. Mai lava o lou teine tulou le upu seia oo ina matai, ia seia oo mai la i le taimi lenei, matai la le tamaloa ae le, ia ae talu ai la o faiga matai ia, o lea ou te le o fiafia ai leaga o lea ua taape mai ae toe fou mai. Lea la ua ou faalogo atu o aumai le finagalo vaivai ma le Malo, o le toanai. Po o le toanai la lea i le Aso Sa, pe a, a o le mea lea e i ai, ua uma ona fai oo, oka, ka fefe se tamaoaiga le mea na fai. Aea, a o lea lea na fai nei ia le Aso Toonai lea na tea atu nei le, ia, ia le oo lea o, o matai uma lea na fai. Le a tau atu pea lou nuu lotofaga. Leaga e le ta, o au ia te tautala sao lea e faalologo mai, faafofoga mai le matou nuu. A o lea ua ou toe faalogo atu, fai mai e, e, e toe fafaga atu e, e matai fou nei na, na fai ia, ia le nuu. O fea ni mea ua faapea? Lea la e pei e tau sao ai la ia vaivai ma le Malo, e sili ai pe ana faapea o le, o le Aso Sa lea e faapea e fai ai le toonai lea. Ia ae tailo i ai, o fea, leaga o le matou nuu e le o toe i ai se ni tagata matutua i le taimi lenei, tulou lava outou ma le polokalame. Pei o le mea lena e le manaia ai. Ama. A ua avatu pea ia e faafetai tele lava mo le fesoasoani mai. Pei ua tau mai ai pe ua tau faavalea ea le matou nuu pe a. Ou te le taitai o pole i ai leaga na ala foi ona faamatai matou. Ia saofaga foi matou lea i totonu. Ua uma ona fai mea o mai i inei, ia a o lea e fai lava lenei mea o le tautua, tautua i le lotu, tautua i le nuu, o le mea lena lea e i ai. Ia pei o sa tatala atu lena, ia ae tuu atu ia i lau si ou tuagane lena le ia vaivai ma le Malo ona ia na ma te nonofo faatasi. O le aiga vai, o le aiga malosi e malosi ai mea uma. Pe tai 10 lava oo i le nuu, o le aiga e malosi ai mea uma e le. Ia malosi la i nai isi mea mai e le valea uma ai. Ia faafetai tele lava mo le avanoa, ia manuia lava le polokalame, ia manuia foi outou tama o le atunuu, tusa ai foi ma le tou taumafai foi e taulogologo mai ia aua lava tupulaga lalovaoa o lo o taumafai atu ia te outou tama e fia iloa se mea. Ia faafetai lava mo le avanoa. Soifua ia. Faafetai lava le faasoa mai, manuia malologa o le afiafi. Se isi tatou valaau Isaac. Ia, lea ua toe, ia, lua tatou valaau i luga o le laina. Talofa le valaau. Talofa. Talofa le valaau. Po lagona mai. Ia. Ia, le maua. Ia, faamalo le soifua ma le lagi matafi nei ula le afiafi. O, o au o sao, sao e wha. Ia, malo sao e wha. Ia, malo soifua manuia Salaula. E mo foi o kou laulau ma le polokalame matagofie aemaise le i ka faafogafoga o le tatou atunuu i lenei itula i le afiafi. O a foi a tatou mataupu i lenei afiafi faamolemole Salaula? O se i Vaituuo faamolemole se i toe fofoga mai lava nai upu ia na aumai. O le aifei, ia, o upu ia e fa upu na aumai e le toeaina. O le aifei, aifeii, aifāua ma le aifanua. Ia la e o lo o i ai upu e tolu na aumai, e i ai foi upu e lua na aumai e Tuisavailuu, faamolemole Tuisavailuu se i. E masalo lava ngā upu e whā i kari e saunoa mai e Ia, sa fa sa fa. Ia mai lo finagalo upu ngai fa ua avatu. E amata uma i le A. I o le ai fe i a. Ai fe i ma le ai fe i. I o a ue e kau e le o ma e kau le ia i so u loa o i upu nei. Ia e ka ira ia nei ke i o se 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 whamkalanga e paule me kau o le upu le fe i a. Ia e pe o le upu le fe i pe ave me wele i se tangata foi le munga. Munga. Upu le ka ko le munga ia a. Te nga ka me ke fe i. Ia ke rongo foi e kau whapenga se uinga mero le ai fe i pe ai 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 a pe ai u pe ai pari. A e ngā paunga se upu ke kau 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 loa au nisi upu ngai e te mau upu ngā ma ia o kere ia i lasi ngā uloa ia. Ai e se u ka mai vai vai nei pe o le ka upu le i me o le le ngā whaakingo le langi ko ka kou la roi a mau ia. Ia e e e se ku ka kou ka ku ia. Pai lo ia i ngā o se o o so ulangonga e ni whape whai ia ia. Ia, O so ua mangaku ko kasina wa. Ia, makauria foi o langi e pingi. Ia piko siria ngā ngā paia i ka kou foi ang uma le wha Ia, ka ki lo ka kou ki lo uma lava e ese ese ale whakingonga o ka ngā ngu uma la kou angai whangu. Ia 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 ngu pe ia pe ia pe ia ngu leo whasko a o le o ka ngā whasko ia pe e o ani ua e kongi pulu lunga le a. Ia, i le singu e roaku ma le susulau niu e le kongi e lunga o le paepae po lunga le ai kongi ai o sulu lunga le i lau o le o le fale. Ia ai o kele o mai loa kele i le whakingonga o le o le au ala kaku aku ngureng whaira ro ia. Pe ronga la ko kau ai whasilau niu. Ai i ai fo i le mea fo le kaku whasa le kuga whasa mo. A o ngoi ave langi se kamari. I whai le mea fo le langi se karia. E alanga ku langi i ai alanga mai fo i langi ale a ka ko ai ngara ku ma koko. Ia whai ia kore langi i ai kali mai ia e o anga se fulu la ko se fulu lang. Ia o ngā wha mau i le koko a. E pe kasi ngā mea ka ke ka ke kau a tainga ka e ngā wako se mangaku i i i i ia ai o fua ka kou ma ka kou lau ngai kou mua ka ke o ngai la manga ma ngai la ngonga. A rea ko se ngā ro ia ko inga ngā o e ave lang. Ia o le la kou inga ia la ngonga. Ia wa wa ia. Ia i li i mea karawhea ngai ia kia au ia li ka kala o ka kou langi i i me le ka ka la i langi la ku. Ia la. Ai ia whamaria ko e ira upu e kasi ka fia malamalama mai pe whakanga upe le ai. O le upu Samoa e le se upu whainga o le upu masani e. Ia, mai ia, wa le mo le mo. O kia kia, se whamolemole vai pua ma sa le ula ma no. Ia. O le a, o le upu o le vaogagaga o mea i kua olo se i vaeage faafofoga le atunuu. O le a le eseesega o le upu lea o le koloaiga ma le veloa'i. Veloa'i. Ia, ua a kaka'i ma se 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 koloa'i a se a se ia vaeage faafofoga o se puaa. O se puaa fāgau po o se o au lea ke kau mafaufau po o le a le eseesega o le upu lea o le veloa'i. Ia, ma le koloaiga aua e a omai nei se a pea mai mea ko se o lau veloa'i le ua omai ua le atoa. A e faapea e faapena le gagana. A o o lea ou te tau mafaufau po o le a le eseesega ma le mea lea o le koloaiga. Ia, Saifa. Aumaia lou finagalo se i oo i le vaiaso lea, lea ua faamau. Ia, ua lelei. E tatou tulituliloa le tatou mataupu lea na avatu. A. Ia, ia ua Ae malie lou finagalo se i oo i le vaiaso lea, tali atu lea o lou fanoga. Ia, Ma le faaaloalo. faafetai tele. Ia, faafetai tele. Ia, faafetai tele mo le avanoa, manuia tele le afiafi. Ia, manuia le afiafi. Faasoifua ia. Ia, aua le tatou taimi lau toe lua tatou valaau faamolemole lava Alofapo. Ia, pule mai lava oe Sako. Talofa le tatou valaau. Talofa. Sako. Ia, talofa le Valaau. Ia, talofa, malo le soifua. Polokalame lenei afiafi. Malo. Lava. Lau fetalaiga Leulumoega faapea foi lau fetalaiga Sa Leaula ia ma le tama matua ia Vaipua. Malo. E, ou te lagona lava ua, ua malo lava le soifua, malo le onosai, malulu o outou i Niu Sila. E na ona faaoioi atu lava ma le agaga faamaualalo. Ou te lagona lava ua manaia lava le tele o faasoa ua i ai, ma na foi ua uma ona talatalapiti mai e le tou polokalame ia upu foi na faasoa i ai i lenei afiafi. Ae talosaga pea pe maua se avanoa e tau ona fai atu sota manatu i upu o le vaiaso na tea atu nei. Tasi lava le upu ou te fia talanoa ai ma le vaiaso i ona tua pe a tusa ai ma le finagalo o le polokalame, faamolemole. Ia, maia lou finagalo aua o lea ua iti maea le tatou polokalame. Faafetai. E leai, e avatu lava lou manatu ia ona o le manogo, o talo lea e tautala. A, Ia. Ae i le vaiaso atu i ona tua atu, sa aumai ai foi le faasoa foi a le tama matua ia Vaipua ona o mea o la e na sii mai foi i totonu o le tusi e pei ona ia fetalai ai. E faapea mai na, na fai le tau a, a ana matua e, e faasagatau ia Manogo. Ia o le manogo lea e tautala ai. E tausia foi ia aiga Sa Leiataua foi vaeatu lava faafofoga mai a le matou nuu. E, e le, i, i lou manatu na o le manogo, e le mafai e Atua ma Aana na sii tau ia Manogo ona o le feagaiga. E le mafai ona tupu lea mea faapea. Na silafia le paia e Samoa le tofiga lea. E le mafai la ona sii tau e o e sii tau ia Manogo leaga e silafia e Atua ma Aana o le feagaiga Manogo. E le mafai ona tupu lea mea. E ese foi le tau na mafua ai na maliu ia ia Tamafaiga. E le i tupu lena mea i le taimi na na i ai taua ia pei foi ona taua. Lea e ala ai ona maua le igoa ai po Matamata e Muliulu le afioga ia Aiono. E ese le taimi na tupu ai lena mea foi. E pei ona tau faamatalaina mai e le tusi a le tama matua ia Vaipuaga ia fetalai i ai. E pei ona fai atu, e le o fai atu nei e sese, leai e tofu lava le tagata ma lona finagalo. A o lou manatu faatauvaa leaga o le manogo lea e tautala o le ala lea e avatu foi o so'u manatu a tusa ai ma finagalo o nisi ia. Tau ina avatu faapena, ia, ae mau eseese lava le atunuu, e pei lava ona aumai foi e le tou polokalame masani ae, e mau eseese le atunuu. O le mea e tonu i le finagalo o le tagata ia, ia o lena e pei ona avatu se vaivaiga, leaga o le matai manogo lea e tautala. Ia, o le vaiaso foi na tea atu nei, ia, na i ai foi le upu na aumai ai o, o, o Luatimu, ioe, o le maota lena o le Leiataualesa. Ae ou te le auai i le finagalo lea e faapea mai ina ua ia ia gafanua foi e aumai malo na maua ai le lua'i pou o Malo i Manono. E, e, e sau gafanua e aumai le lua'i pou o Malo, ua leva ona na igoa le, le maota o, o Leiataualesa o Luatimu. Luati. E muliai taunuu mai le lua'i pou o Malo, a ua leva ona i ai le igoa ipo o le, e, le suafa o le maota o le Leiataua, o Luatimu. E pei ona fai atu i se agaga maualalo, e leai e tautala le manogo ia, leaga e puipui foi e le talo le maota lea. E pei ona, se taimi foi e le laavale se tala a talo, na e faafofoga suafa ia Leiataua ma Leiataua, ia faapea foi Fuki ma Auapaau. A maua foi se avanoa, e tau ona faatulou foi i si o matou foi nuu, e avatu ai se vaivaiga faapena. E pei ona fai atu, e le o faaseseina le finagalo o le polokalame ma le aumaiga foi o faamaumauga foi a ia foi i tupu ma tamalii i totonu o le tusi fou lea ua aumai nei, ae leai, puipui lava talo ia i mea manogo. O le ala lea e avatu ai se vaivaiga a o faafofoga Samoa. Tulou foi, a o i ai foi se tala o faaopoopo se tou faafofoga mai, avatu leai, ia tofa malie leai e pei ona fai atu. A o le faasoa ma le auaunaga a le polokalame, tulou, o tau auauna atu le taumafaiga a le tou polokalame, matuai maualuga i le matou vaai ma le faalogologo foi a talo i lea vaiaso ma lea vaiaso. Faamalo, faafetai e le o maua foi ni upu ma tamalii o faaavanoa lo latou taimi aua tulaga lalovaoa a Samoa. Ia o lau lea faasoa atu i lenei afiafi, ae faamanuia tele le Atua i polokalame toega o le afiafi. Toe faamanuia foi i maota ma laoa ma aiga o faapena tali mai. Ia faamanuia le Atua, ia manuia le tatou polokalame i lenei afiafi. Soifua ia ma ia manuia. Ai mo le faasoa talo. Salo koe kasi le tatou valaau, Sako. Ia, tagata valaau mulimuli lenei, talofa le valaau. Hello. Ia, soifua manuia, taualuga e oe le tatou po. Ia, faafetai. O le a foi le, o upu ia sa fetalai mai ai le tama matua ia Vaipu'a, a, o le ai, ai feuu ma le ai fe'i. Ai fe'i, ai fe'i, ai fanua ma ai fāua. Ia, e kai kusa ma le upu lea o le ai fe'i, a, ia, o upu lava e tasi e faauga ai ma le ai, ia, na e manaia le ai fanua. Ia, ma le ai taua, o tasi ia upu, a, ai taua. Ia, ae, na e manaia lava le faamalamalamaina mai o le upu lea. O le, o lagi ia ou te faalogologo atu i ai, ia, e manatua foi e tofo lava nuu ia ma o latou lagi. I le i fanua ia o Samoa ma e le soona, e le e tele foi o matai Samoa vaeatu suafa e le fai ni o latou lagi. E i ai lava foi tamalii lava e fai o latou lagi ma tulafale. E le soona faia lagi uma o suafa ma ae pei e taua foi, ia e leai lava se mea pei o sao foi le polokalame, o a mea e lelei foi i le va nonofo i lenei atunuu, ae pei ona o le lagi lea o le launiu, e pei lava o le lagi lava lea e faatatau i le tuiaga tama a le lagi foi lea i ana usuga e 10, a, pei o le lagi lena lea pei e fiafia ai lava Samoa ua fetaui foi i le mea lea na ou vaavaai atu ua faatino i le aso lea o le tupu o Mauli. Ia, e lei foi lava se mea, afai lava o se mea lelei, e le taofia mea lelei. Aua o le tele foi o suafa o le tatou atunuu lea ua i inei i le atunuu lenei. Ia, o talitonu foi e mafai lava ona fai lagi o latou o e fai. Ia, o lena foi e o i Samoa e fai ai. O le o pau le mea lea ou te tilotilo atu foi lea, ona o tau pau lea e tautala, lea ua ou faalogologo atu lea ua sii atu le vaa o talo. Ia. E tai tusa lelei lava ma le mea lea ona ou le maua polokalame sa ou totogi e le lua vaiaso, o le taua lea o le taeao afua. O le taua lea o le taua Mataafa ma Tamafaiga ma Malietoa. A, e le i ai la Malietoa i le taua lea na o Tamafaiga lea na na lu'i mai e Mataafa, lea na i le taua foi lea i le va o Laulii ma Luatuanuu. Taua foi lena lea na maliu ai ia Mataafa na fasia ai e Tamafaiga ma Manono ia le taua lea o taeao afua. E pei o le o le mea lena lea mo le silafia foi leaga o le tala i le faamaumauga e maua mai i talo. O le taua lea o Tamafaiga ma le tiga o le Malo ia Mataulia foi o le Malo a Aana e 300 tausaga o tu le Malo. Ae pei o le tagata valeina o Tamafaiga, ia lea na tuufaatasi ai aua le Tuamasaga ma le Falemanono. Leaga o le Fale ma le Faasaleleaga ma Manono lea e i ai le uluai le uluai pou o Malo. Ia ma nisi foi o vaega o Atua i Falealili ma ia e pei la o le malosi tele o auaaga, o lea na manaia le tala. Ae pei o le eseesega, o le malosi o le taua lea, o le le taua lea na tupu i le 1828 1829, ae taunuu loa le le talalelei. Lea la o le taua lea o le malosi tele o auaaga, na malepe ai le fuavaa lea o le limulimuta a Manono. Ina ua mataulia o le taua lea e tausaga o fai le taua. Tasi le tausaga o fai le taua lea, o leva tele taua ma le malolosi foi aua a. Ia na faifai aga i uaga i lalo a aga. Na e silafia lena mea ia. E i ai le upu na ua mou, o mou a. A, o le peiga o le Malo a aga. Ia, ma le, ma le afi foi lea sa taua o Maoka, nai Tito. Ia o mea uma na na tupu o le taua. Mataulia la le taunuu mai o le talalelei. O le 1928 1829 na tupu ai le mea lea. O lea na maua mai e Ioane Viliamu le asuasu lea Upolu, ona o iu lea o le taua lea atoa le tausaga o fai le taua lea i le peiga o le maloaaga. Tau mai le pei o le tala lea faamanono na e tau maua mai i tala. Ia e le leaga o lea e i ai pine faamauapusi ia le Siamani i mea o tala ia. Ia e le faia foi le finagalo o le toeaina ae pei o nai vaega na na maua atu foi i lau faalogo ona ua ou le maua atu se avanoa ou faalogo atu i luga ina ua uma le polokalame. Ae pei o nai mea na le talitonuga ia o Manono. Ia e faapena foi la i Maoka ia e taua mai, leaga o usuga a Tolufale e i ai Luatupu ma Luafatalii. A o Luatupu la lea e tupuga ai Taupau Mulipola, Luafatalii lea e tupuga ai Saleiataua. Mataulia foi la e sao lelei tala na e oo mai Gafanua uma na i Maoka ma tulaga Maoka o tama ia. Ia e pei la o le sau foi o le kenge le tala masani e foi faatu le agaleagaina foi e Faleiva ma le Umaga, na alu atu ai togi le laau i le auloa, le aauloa, ia na e maua ai le mafaufauga foi o Falemanono tali o tau o le aauloa. Ia na i le laau o le saualii, a, na i ia pine na laau e saualii e foi le laau lima o le tulaga o le kaupau, o le laau lima. Na i pine na o le faamoemoega. E pei o lau faaopoopo atu lea i le tala lea, pei ona ou faalogologo atu ia Talo i le vaega ia o le tala lea faamanono. Ia o nei mea uma o le 18, 289 na tupu ai le tama lea o Tamafaiga, ia ma le tagata valeina o Tamafaiga i Fasitoo-uta ma Faleasiu. O le, e pau le vaega lea ou te fia tilotilo atu ai, masalo na tatou maimoa uma i le faiga o le feiloaiga foi lea ma Western Peter a. Na ou tilotilo atu i le, na ou faanoanoa i lau tilotilo atu i le faatau lea ma le mea lea na fai mai e toeaiina i luga la e faafofoga i le atunuu o Samoa. Ia, e foi lele na ta faanoanoa ae aua o suafa foi tautaua o le tatou atunuu. Ia mea foi lele na igoa ai le ipu a faifeau ae tu i luga le isi matai. Ia na tatou vaai uma atu ai ua tau upu ai a la e tilotilo i ai le tatou atunuu. E pei o nai mea ia faapea, a foi lele ona o suafa tetele, ia ae toe atu fai upu i luma o le tatou atunuu ma le vaavaai atu foi i le aufaigaluega. Pei o nai vaega na e, ia ae ona ai masalo ai ua tele tele le tofa ma le faautautaga e tatau pea ona maua le filemu ma le toafimalie, aua o lea la e tatou te o atu e faaali atu i mauli mea ia, ia ae tilotilo mauli ma palagi, ia e ese le fetautauai o Samoa pe a faafesagai i mea faapea. A o le polokalame, faafetai i le polokalame a Saleaula ma Leulumoega, aemaise foi ia le tama matua i le Vaa o Fonoti ma tulaga mea faapena. Ia manuia lenei afiafi. Faafetai lava. Soifua. Ia, mai po ala foki e kapo ia me ponge ala foki ia. Ae le i faaiua le tatou polokalame, ou te fia tali atu i le ia o foi si uso lea na fai mai i le eseesega o le veloa'i ma le koloaʻiga. A. O io, o sa e fa. A. Sa e fa. Ia masalo lea silafia foi e le toeaina. O le veloa'i, e ave lava o le puaa, o le puaa, vaeane lava Samoa ma le faafofoga. O le puaa pito sili, o le puaa na muamua fanau. A. Manatua o le koloaʻiga o le mea atoa, ae e i ai lava le puaa e ese mai ai lava i le koloaʻiga na e tau o le veloa'i. A. Veloa'i. Ia na e tau o le veloa'i, pei o le puaa na e tele ese ai lava i le koloaʻiga po o le puaa. Mea na, ne i te i ua le maua sou avanoa ou te faasoa i le vaiaso lea foi lea. Ia, lelei. O le esega na o le koloaʻiga ma le veloa'i. Ma le veloa'i. E le faafofoga mai sa e fa. E faafofoga mai sa e fa. O le koloaʻiga ia o le mea faitele, ae i ai lava le puaa e ese ai, na e kupu ese ai lava, na e tau o le veloa'i. Veloa'i. Ia, faaaloalo. Malo faafetai. Ia Vaipoa, mai le tatou polokalame ma tatou tapuai atu. Ia, faafetai Lofipo. Kalaina vaivai. Ia faapea foi le atalii o lo o tu i le foe aua le tatou polokalame i lenei afiafi. Momoli atu lava le faafetai tele Lofipo ma vaivai e tusa ma le tatou tapenaga i lenei afiafi. Saunia lelei le tatou polokalame. Faamalieina foi le au faafofoga, ia aemaise o le faasoa mai a le atunuu. Le mea lelei o le tufi taufa o le tatou galuega. E iloa ai o lo o talisapaia le atunuu a outou tapenaga ma le tatou sauniuniga aua le tatou faamoemoe. Ia, Samoa, le a se taumafaiga a Alofipo ma fetalaiga ia Leulumoega, tusa ma lenei afiafi ma le tatou polokalame, ia, e le tau fai atua se upu. E leai lava se faiva e aunoa ma se maumau. O le a foi so matou faaletonu, ia, faamoemoe matou te matua atu i ina. A o le agaga maualuga, ia i ai se aoga o le tatou polokalame. O lau faasoa mai ma lo matou taumafai atu, ia tuufaatasi fai lena mo faafofogaaga a le atunuu, aemaise lava nai fanau lalovaoa o lo o tausilisili aua le tatou aganuu. O le mea lea Samoa, faafetai i la outou faasoa faatamalii, faafetai i la outou faasoa, la outou faautautaga, matagofie ai le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, talo soifua ia i le na vaiaso fou pe afai tatou te aulia i le soifua maua ma le lagi e mama i le finagalo o le Atua. Ia, toe faaauau lea o le tatou polokalame. A o lenei afiafi, ia, na ua avatu malu i puega. Talosia ia maua se faigamalologa filemu i lenei afiafi. Tala soifua i le alofa o le Atua. Ia, feau ma galuega o lo o lumanai, Ia, ia i ai le agalelei ma le alofa o le Atua. Sau se taimi tatou toe feiloai. Ia, viia le agalelei ma le alofa o le tatou Matai i le lagi. A o lenei afiafi, ia, faasoifua ia ma ia manuia lava malologa o le po. Faasoifua. Soifua ia Samoa. Soifua. Soifua le po. Ia, soifua vaivai. Ia, soifua. Ia, soifua vaivai. Feiloai vaiaso fou. Ia, soifua Isaako. Soifua, manuia le afiafi. Manuia le polokalame. 1593 Amo Radio Samoa. Ia, Samoa e, ia, na ua faafofoga atu le tatou atunuu i se isi foi faaopoopoga, ia, i tala a le tatou polokalame o le Vao Filifili e pei ona masani ai. Ia, i aso lua vaiaso taitasi mai le ta le 8 seia aulia le afa le 9. Faamalulu atu le avanoa mai le afioga le le afioga ia Pastor Alesana McCarthy, pei ona masani ai le tatou polokalame le Areto le Ola. Ia, ua taulogo atu ai foi ma se tautua le tau auauna faatauvaa lenei o Isaaku Samuaele Atunuu Pele. Ia, o le a se tautua, o le a foi se gana ua le atoa i lau faafofogaaga ma lou maimoa. Ia, faamagalo le se leo a le tou auauna vaivai lenei o Isaaku. Ae ia i ai pea le agalelei o le Tapaau Sili o le lagi i lo outou soifua. Ia, i lenei po, fai lelei se malologa lenei po, tatou toe feiloai i le aso a taeao. Le tatou polokalame o le Gagaifo Faiva, faatasi ma le Afioga ia Savea, pe a aulia i le alofa tunoa o le Atua. Manuia tele lenei po Samoa e, alofa tele atu, soifua ia ma ia manuia. God bless. Tausi.